Leiset a hin numei hinkho hi ka ve ji le ha ka sai. A sopi a ngai cheng, a dalha uvin chuteng, a jon ji uve, a kinei na ding. Na ji nei na a, a sang a ja in, phattheina nang ka hin pe e. Na kinei na a, a sang a ja in, vangphatna na nei mai o. Tunia patna, na nungah hinkho hi, na dalha ding ahi tai. Na malam hinkho ding, kivet pan tan, insung nom hin sem doh tan o. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi lai sul dingin, thahna ni athong lhung. Ka dingin, naupang pen leng le, mopohna dol in kei hung ding katin. Pathen in hun pha eivak peh a, tuni hun masa i kigong gamna te ho, abul vak pan thei dinga Pathen in hun pha eivak peh jal in amasan Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni tah hun a hin, dan in le mithi mimang ahilou le, abei te ho, phone in avak kihe a, i lungthim anom poi. Ahile Pathen in eiho, akihoukhom ding te ho laka boina tung louva, hun vak pan thei ta i um jal in Pathen kinga kipak thugenna le panpi ngenna nei dingin kisai tin, je dinga chun agam kon lama pat in, Upa D. Sanga ma hun hung peng katin, aman pauchapna nei, hun ei patsak in tin ajo le. Aban bana chi din kisai tin, tua pauchapna i neisak ding pen ahile, agam kon lama pat a tucha hi. Ama hun vak pe ngal tive. Lalpa ka Pathen u jangaina kamau eipui in tu program ka gungal dan u Lalpa nangman neipui tung jikin kin kipa thu kahung ngen ahi. Agam kon te le neite ho dam tah a Lalpa vak sukhom thei ka um jeh un kin kipa thu kahung ngen kit ahi. Ka hun man ding te ching ching bula kipat a kipa ka vak jou thei ding kamau eipui in tin. Hatchungnung ka Lalpa Jesu min kahung ngen ahi. Abana chi din kisai tin. Ka hung masa ko khan vel ni, vel thum a kihung a. Athum veina khan nei vaithak nau bangin kal hung sun kit thei dingin tuni tah Pathen in hun pha eivak peh a. Tuni tah hun a hin amasa pen in nei vaithak nau khan thu kigen bangja thim a um a, je pen ka hung vai tun uva pat khan na ginchak khel uva, na kinep nau bang louva ka hung kalson nau hi um dingin ka gincha. Jeh a chun amasan na kiang un ngaidam ka vak nget masak hi hen lang. Ajeh chu tulai hi gan iti ahilou le sil i vak ti sek, i custom dungjui a i vak jui sek pen hi. Akhoi gam in le i hol le amu le ahak. Amu ahak na ma bana i khumna te ahilou le, ahol vilna kal ho in le, i chia le sa thah ding ahile ahol nu pa. Mana khum ding ho i hol le avang ma ma jeh chun gan toh hung kon thei lou a ka um jal uva, jeh ti ka vak gen hi hen lang. Tucha lam khan thingpi ngom ngal ti mo, thingpi le don khom ngal hitin, athu ka ol a gen din kisai tin. Tuni tah hun a hin, nei vaithak na dungjui a ka hung kalson nau hi, kei un le, nang um a ang le, mipi ma ang hin vak suh tha dingin hung kisang katin un. In nei lam in godal nung lak thei leng lak sah un la. Be chapa khan van di. Van lak in la. Abul pan din kisai ding. Vai phang nau khan lutum lai sui ahi a, abana dakpi ahi a, aban chun khival. Ajole sil keng ding ahi a, jicheng hi ahi a. Abana khan kam khat kam ni, ei vai pha kum chu ahi te le sum neo khat hung ti ding u, ati uva. Jeka pi a chapa toh ka la kihou tup jel a. Ahile ka kihou nauva chun, jibul a chun, jeh kigen pen kha, ahun set a ka gen khak lou thil khat aum jeh in, jeh dinga chu kigen ahi ati le, sil mei a kikhai dingin ka gingcha uva kei le, jeh dinga chun ka hung kisingsa uva, tun tah khun a hin ka hung kalson nau chu, tuhin mipi manga hung suh tha din kisan ka tin, lutum lai sui hi, be chapan, amasa pen in hung koi doh ka tin e. Na sano pha lo thalang ti kan. Apanina chun dakpi ahi a, dakpi hi tulai in ihol le akimu jou poi a, dakpi thasangin bel khat poi tiu ti kahung kithupoh a, jeh dungjuia chun bel hi dakpi thasangin kahung bol uva, jeh bana chun khival, khival le bel chapa ning koisah cheh le pha le. Jeh chule gan keng ding, i vak ti set pen sil pen hi ahile. Ajeh pen hi holna thei chin a kihol ahi jeh in, dei banga akimu jo tak lou jeh khan, abang hile tulai chu ako, ako le gan a boi te i tak jeh in, sum in pom ei hitiu kati uva. Jeh pen chu, tiu le, thei kham kham a hung kigong in, asum in kahung po a, jeh pen chu ahile, beh chapa ning koisak kit in tin, ajo le, ajo a chun, tua, keihon chu, anungjui kati sek uva, tua sil mei a kikhai ding pen chun, 3000 hi kahung po kit uva, jeh pen hi, hicheng hi kahung gamkon nau chu ahi a. Jeh kal lah a hin, in nei lam hen la, in hotute ho, lam dangte ho le, kahung kalson nau hi, i vak gen sek gol in, ami hi kibang chet, pao le ham kibang chet hile, i toh i dan, i cheh dan hi neocha cha kikhel jeh in kahikhel u hile um dingin kagingcha. Ahi jeh in ahikhel louna tei ding ahin keiun le dot thei chin hi kadong uva. Hitobang a kahung hih nau ahin kahikhel kha u le um kha thei ahi. Bang him tia kahikhel kha kaum le le, kihil tou jel hitin. Abang hile, hitobang hi kahung kalson dan u ahi ti chu kahung sukla tin la. Jeh a ding ahin, tuchun keiun kahung kalson dan u le nei vaithah nau kahung kalsonpi dan u kagen tauva. Jeh hi, in nei lama, beh chaten, jeh pen hi, ei vang khat sak un la, jeh phat chule, abana chih din kisai tin, atam atom thu hilouvin, 50, 50,000 ahi. Jeh chule kavak gen le, kit nga le pha ne. Nang tubul apa? Tubul. Niam je mai cho be nu hi. Ana sang deu le phari ya. Na ya mo lang na pong bo ve. To to pa e ti tang o. Ahoi se le. Lai phoi. Sang som na, sang som, som na kan. Min lang kan tha tan. Kan tha tan. Kan tha, min lang kan tha, min kan tha. Le. Chi, apa, apa, lo, ma, kisei ta lo hin jing le. Sabbath chunga na. Kio chi, ya na ba ve, ya ko ti, ti chu. Tunia kisei ta lo ding hin na. Jing le Sabbath dok pha ni le. Ko na. Ye de ta ve. Tuni lha da chu. Ai chan chu tan te. Ka hin ho lo tong o. Be pa ju gong ta chu. Ai pi kisei le godan le thala ma chu kei chu. Ka bol ta chu. Kipa me, tun lha, Belchapan, i thil pu ho jouse, thil kan pu ho jouse, i sanpeh in, achunga kipa thu kan sei. Tuhin aban a cha lo tin, i customer um lou ahivanga, bol dinga kilom a i het nu, i kigun bang din, tun lha i kihou phat lai jeh in, kihou phat na hin kihon jong. Pi ding le bol ding nga ka gel ho, ka lunggel u bol ding hung kigong ding ka tin. Chi chu ahile, kihon, tua ka pu John teu ho, ani te, apa te, apu te, api te, na bon un. Pon silsak thei thei, vak silsak dinga i kigon na pen u kha, a list nei pi bang bang un kihon le je pen chu sem suh dingin hung kisang ka tin un. Je dinga chun, tu chanu pang nu khong me. Ka nu mi thung khel ka. Ka mu ta pu. Amasapen in apu te, pe din kisai tin. Ve hi bang hem tia dik lou ham le, a pet pet in hung gen un la jeh chu. A list nei pek bang bang uva kha, thil kigong ka lai jeh tin ma. Alang langa i kilop to nau ding jeh in. Boi pet pet nei dong hi a. Apu te a pan din kisai tin. Apu te hi ei pek sak dingin, a tek lam le ta va. Sarona dinga a talpi ding un, ei pek sak en lai le ka u ta, a tek lam ho hi. Apu te, Paokhothong, in tin a khatna, a nina Satkhojang, a thumna Nehao. Jeh kha a ban ban a hi din kisai tin a khatna, Paokhothong, Pu Paokhothong. Silsak tha lam bat pho sak chet chet le hen chan kang in ama. Ei, program pe thar ki ho ka chan diu he, ana koi le, ana ki o thim thim ni. A nina, Pu Satkhojang. Pu Satkhojang. A thumna, Nehao. A pi te, tuhin. Api te ting hile man hung tingal le pha ne. Api te Tingkhothing. Tingkhothing. Aum lou le le, alaksak thei ding ka ti na mai ti. Ajo le Ngainem. Ngainem. Ajo le Veikhothing. Ajo le Chingnu. Kanu a chu Lalboi na ta ve. Chingnu. Atek lam deuh cheng e, ziakin Saron talpi ding nu, deihsak kila mai vak sih sakin na. Abana apate, apate pita ding hi a. Apate le, keu insunga dinga, insung upa, ama hung thei kila le, aloinu hung a, atapa to. Kau chunga hung ding hen la, ama ning pi sakin la, apate hi. Mangkhothang. Pa Mangkhothang ama hung ding sa le. A next a dingin Pa Seizakai. Pa Seizakai. Ajo le Khaiminthang. Ajo le Paokhogin. Paokhogin. Ajo le Thangminlal. Ajo le Seikholen. Hiche cheng chu apate hi uva. Ka u nei le sut sak kit, patu tin ajo le. Anute, anute dei ngai ta be chanu hung ding le pha ne. Be chanu hung sut sak le pha. Be chanun hung sut sak ding le ka. Nemlalven, anute laka Nemlalven. Abana dingin Neilhing. Abana Ningboi. Abana Ningngai. Hicheng chu anute, anite hi ding ahitai. Anite hi biaksak dingin. Be chaneu, hung ding le pha ni. Anite ke dingin. Tua ka lim e tu bang pa ka tiak thei ta kong. Ane ti mun la. Anite laka Veizahing. Abana, Vaphaning. Abana, Nemzahing. Damlou. Nemzalam, abana dingin Nemzalam. Abana ding Tingcha, Tingcha ham, Tingcha ham. Tingcha hoi ham. Abana dingin Nemting. Abana Nemhat. Hai, hai, lu. Nanun ko bo. Kei vang ka kive pai de he. Kive o. Pon hi bang hoi poi vai ti chu. Na kichoi ho kive tang. Akipa lou ne bang kive tang u. I lampi diu nalai chu. Me langa khuja e e. Na nin ko tong boi. Kino ngai lou pi. I khom va vai le kichai. Ahung gei dan chu ba. Hung kisel khat hung kati le. Boi ten da. Nemneichin. Nemneichin. Ni sa ding. Kipana ding Veinei ne. Veineikim. Veineikim. Abana Tingngailian. Anite, lai chan chu na kichai tan. Alex sa ding gong kit tau teo le. Tu sa len nung ding do ano. Teo langa. Asopi ho a ding, tate. Thanglenlal. Thanglenlal. Thongngulun. Le Joyce. Hung pe jang ka mo. Joyce jo a dingin. Jangmunsang. Lai chan chu hi kit tan tin, achaina dinga. Le chaneu, tu chaneu. Sorry. Tu chaneu, tu chaneu. Adammo jeh in ahung thei hin na, pao mang jing teo. Ko poi. Pa Lunkholet, bepa, ama hung ding le phat te. Pa Janggin. Pa Janggin, Tubul. Pa Seilun, Tucha. Seilun. La de le, kisi na nga de lo ya na. Kipa um e, kipa ka um a. Pathen in hun pha eivak peh a, kigonggal bang tak un. Bang cheng hi gonggal le in le lolhinna hi Lalpa ahi a, Lalpan hun pha eivak peh a. I program i gonggal u le, i kisingsakna te ho vak chai thei ding dinmun in, i thilsep diu, i bol diu poimo te ho vak sem chai thei a i vak um tak jal in, Pathen kinga kipak thu i vak pe tin la. Tuin, ko tobang hun vak mang nom jep ka u te hin la, in nei lam hitale gen nom nei um a, hun chomkhat hung hitin, ajou le hun khatna lama jing ngau ta ding ahi. Ajeh chu program guntah nei hilou jeh in kalsonna vasulang nei nei hi jeh khan, hijeh a chun ko tobang alou theilou vak gen ding poimo nei um a le hun vak hung hitin. Ajeh chu jing hun a ding in la, tuni hun a ding hitale gen ding poimo um ding ka gingcha ma. Hijeh chun hun va hong tin. Hijo jo chule hun kha lama, hun jona lam nei ta dingin kisa le hun phan. Sanga kisei lou lama hin kei noisin tin ahin ko kiti. Tua chu mi lah a chu ahin jum so got vanga chu amai phat jouse a hung lou, amit mo jeh a het lou ahi. Hijongle kei chun tua hi mi kan phon thotho le, introduce kan bol le. Thum vei a kiche tan khat vei cha hung lou jeh a cha het lou thu ahi la. Hung hen lang na tun lha kei i mo su lou de. Ahi kiche le, tua hi mai thah i tam jeh chun te hon jong in sei kate. Tua hi Minthanga dinga apa ahile, tua ama hi ahi ka u ahi na. Ama hung ding le phat te, anu hung ding le phat te, Minthanga dinga anu le pa hi o mani. Achuti a, abana dingin, amaho sunga, ti tau te, amaho bong, ti da. Mi upa, a upa teu, ti tau te. Chu hung ding le phat te, Boipu hung ding o, apa ta te ama hung ding le, apa hung thei lou jeh a ama hung ahin, chu ko anu ahin. Amaho insunga dinga, mi upa hi din. Abana, ka neo chate, ahung jao um in. Chule hung ding o. Mai le apa neo. Minthanga dinga apu neo. Minthanga dinga apu neo cha. Chule u le be ho vang hi ne. Ta di bo ai va chu ka sei kit teo. Mai ho ne nin to kit sam nin. Be cha ei de kei kei in. Be tu na. Kei kei in. Ka loi nu hung ding e no. Ai va. Mi la ka son um ji lou. Pha din sa ho na. Na nga pa hin mi chi ke dam ta ka. Ai le. Be cha neo, hung ding le phat te, ka loi nu to. Amani hi, keiho a dinga be cha neo. Ai ho ne. Ai le, Pi Salin, anu pa ni nung ding hon le phat te. Sa jing le sa bol jong na ro. I mi a chi tu ta ni le. Sa neo, tu sa neo. Ama hi a loi nu ni. Na. Ai le tu cha hi thum ka nei vin. A neo pen te ni hung ding hon le phat te. Ajo a, Sahom nu, nu. Langa ho vang hen thei nai. Ama ho vang hen ni, ala mo. Jo la, chu hung la, ading lou lai khat aum in. Ti sei le, keiho a dinga, kam, ka tu sao ti ding mai tan tin, portfolio ka pe lou vang va, chu ka jo sa ka sa. Daniel hung ding le phat te. Ka chu nong ji pa hin na. Jo si chu keiho langa kona introduce kan bol thei in tin. Tua sei bang chun koi tabang phat nang nom le phat ong sa ta te. Ani sa ka mu ni ve ni le ja chu kong tin to. Kai na he ke. Nin nei pa he. Si kha nai nu lam la chu ka la pa ma ga mu kai. Ken do lim apa ka hi. Apa to khang khat kai. Chi chu, pan. Ajo a din ma so na sei ka chu. Pa ba, nu ngai to, Pathen in na. Pathen in. Lampi na. Tuni hi ka tom. Ni ko to le, bol ha ta ba ngai ta na. Chuche, insunga kipatna hi, na ka tom chu, nang chan ta ta chu. Ding uvin tia chu, ka het kha, ka het kha lou, ka hung jeh chu kana koi si nai. Pa, pa sa. Ni ding bang, nang ko kol lou ko ti. Le ma, nang ko jong te na na ki. Ko pe ki ni kha chu ta kha na. Ani ki jong tu, ani si ni. Pa Thangpao te ho chu he pu ti kit tho ahi na. Ya chu ni jong to le te. Ya chu Pathen ni jong tu ki do vin ti a. Ko ko ka pa ni na ka pa. Na ko i la ya. Thomolun pa da acha hi na in la. Ama noiya acha. Ama pa so. Ama jong vangphai. Ye tun, pa de, ye an chu ka kipana thu kasei ding ahi bou, om in tham. Yang nen jong be pa jong nen, ai, ama pa wa ne be tin. Salam tin. Pa um kasai. Pathen in kijong to thei ding le. Chule, komto thei dinga, kikou. Hichu ahi. Chule, ipi ham. Jing ko lang chu la program hung hi ta ding chu. Ko hi tu chan sa sin ding kai. Pute ho hi, ale, khonung le nan iti, agang pau ahilou le, apa neo ho iti na sem ti la, pute ho mi phate ahi. Na, mi phate mong mong ahi. Ahilou le, khonung le, amaho chu alungkom sah la, iti ham khat na, pute khat le, mi mu ni jong le, anei nei puro a ta chu an neh sah a, program mi be jong le na. Tia chu kelcha le kelcha ta chu ka neh jeng u na. Tia chu ahi tia chu. Ko ko le nang jong phat le. Ka mau le ka chapa chu som pe lang a chi mun ne ti ho, u ko le nang sei kha ni ti ya. Ai tu le cha hom tho te ngai te hi u chu. Ya, tu kan ma kham tu na, tu kan si. Ngaidam. Sei nop behseh, kho khol kan khat, u khol, u khol. Lai pe ho chu kin ho na kin jouse u, chai ta kin no kin nei te kin ding ahi. Kipana pen chu, na kin na chai jeh uva, no langa jong kahung pan jeh uva. Phat masa nung la ho lang lang. Athum channa tuni, ali channa kin na chai thei jeh uva chu kipa thu kasei e, Pathen tamtah in phatthei naboh ta. Amen. Akhatna kasei nom chu, man le mol thu ikivailhah nauva chun, don nagel uva ahile, ahibang tah in kahung kon pouve nati uve. Ahinla khankho ti ding ham, custom ti ding ham. Tuni hin kasei bang chun, sina keng ding hung henlang, ahile thil dang dang jong ahoi a chet hung bol leu chun, hichu chu nangho kiletsah nai. Na. Lo, thil umdan chu kati. Tute kiti chu kiniam thol ti chu. Na, umdan chu. Bol chu nabol jou diu chu na. Ahivang tute kiti chu kibah louna khat chu. Ei, kan bol hi jou poi. Na, kiniam sah nai. Cha ka la. Na. Anei lou kiti keiho sang nanei ngai thei diu na. Hijong le hiti khat chu, eiho khankho a um ahi chu. Chi dol khat na. Man thu atam atam lou, alhin alhin lou chu thil chu hi chu. Kivaipo, kivaipo le. Tu le be, ahilou le. Kijana. Akila chu. Chapang cha kijong le na. Thil chu thil thupi chu. Keihon katippi sanga tamjo nan pu mai thei. Hichu kiletsahna kila. Na. Thil khat iti chu um e tia chu. Chang chu kiphalam hi kati. Anina, mopuia nang u ahin, nan khum jong le. Nabon uva, nakile diu chu tilou ve. Na. Mo, bepa le, ahilou le, tubul te toh, abana, mopa, apa le anu, na. Chu cheng chu nagih diu ve. Na, ham dang tah. Nabon ti kia nakile diu nang ve tilou ve. Chuchu le kasei hin nangho thu ve ta. Na. Nache nom a, nabon a nache u jongle nangho thu ahi. Jongle adoh ta vang. Kasei nom e. Hichan chu kahin sei nom a, sei di chu hin lam le na. Tua mi nailou ahi a. Tuni la keiho sei di behseh ang chu umlou hin na. Nangho kin mong mong hi tia. Jing teng le keiho kin hung kipan le. Ti chu thuchaina. Bepa jing, jing a chun ipi pi na, ipi na tha ho nam na sei doh ben na ima. Jing a hi, in sei nge. Mipi neh dinga hi bongsal ni. Chule, en na lo a chu, numei satha bongpi khat. Hiche chu ahi jing le khun, amahon avet diu apha nai, na. Kalung alhai se le, ti phat a kithat de. Tuni jong chu veu ham, tuni chu ahi na. Hiche chu achaina isei nom u he. Poi. Tuni lha chu mavet ngai chu la jingkah le mata. Avet u ta che chu. Pa le chapan on ven chu. Kon khan, khan ko thu tuni ta dinga i bol de le, a ti ta i bol de thu khat ni. Tuni ta ka i bol hi. Pasal le numei kichenna konga thupi pen ni ta ahi a. Hitabang a kin gol loupi tak mai, thupi pen thei dinga Lalpan ua ko thupi ka cha. Ka hinkho a dinga ka toh kha ko a khat le na ahi jeh in. Pathen min loupi pachat in man la. Ka kipah tak jeh a. Bechapa nang gen le, mai le lon. Hepan le gen le. He na giu ngai ve ta, ati. Adik kasa kei ding ding. Ajeh in hung ti kei, ahivangin, jinga khu tunai man khu ma chi ding. Jing le mopui a, nei kham kham toh kithua, ahi thei tah a chi ding. Ti kha ngaidan ni a hung kahi va. Agam hi le, a location le, anai tho a. Ka vak ti le va, hi. Ase lom lom doh, ti bang ngaidan kanei uva. Eva gen le nom mo se su khat nung le di jong lop lou. Di jong khat se su. Ai, tung se ta ni ka di vang chu. Na thu la rei tho na. Ahivangin, amo dei ta pui dinga chu. Ina pasal kigong a nal di ma nal ta ai to ba kong lo. Su ha mai lo le gram khat. Ka nei kham kham a chu kiche a kong. Ta ka ki bo flop jo ke. Ai ke na ki mo be la. Na yo ku be la kong ka lo. Tua kei tol pa ho kei ka ti lou la, tol diu kit lou. Ai tol lou kha la chung le la. Pute hon, nei lungset na chunga nei lungset beh uvin lang. Nei ngai thei uvin lang. Tucha be cha chu maten hung hen na ti uvin le. Pung 5 la be na ti u ham. Pung 6 la be na ti ham kei chu. Ti chu kin mo pu ta ni. Auto khat um. Tunia chu boy. Jingkah le, dak lia ti di ti le na kisak don. I, jing chu kei full. Khuta chu auto khat ka reserve pau a. Khuti dan chu le bang a poi nam dem ti dan ka ngai dan ka ba gen. Ta nei lungset ti chu. Kiti nga, ting lo pi pi le nei pom se ku le. Ka kile kit dan nam do ka mu che i pom se ku le. Ani ba se. Ti chu ka ba gen lo. A ya lungset te ke. Bana, gen thi chu hilou. Jai phone na thile chu hilou. Dan deu ta khan ka veng lam a. Veng chet chu hilou. Ka veng chu mithi khat um a. Hi ka chu chi ti chu ka kidoi pou. Hile le tobang vangsetna la ka di hon. Vang pan nai vang changa. Jinga le tobang ma chu. Thei kham kham a gari car khat toh a hung go lou kei je kua hi, ei sol ti tun na. Jing le hun takin hung oi ti leu tun pha na ka ti jong a. Jinga kimu kito vak thei ni jong chi vak jong ka ti. Ye sa te je ye sui normal. Thudang dang sei di tu langa hi jing na thak mi tiu le. Thudang tu. Tu ha tu. Kan sei nom pen chu. Ka thil po seo seo lhin le a phat a set ke po. Ve mang lou a, a phai, a phai lou mo. Ka kipah ma. U ko le ba hin pu pi te ve. Thil lom ahi. Lom dinga lom ahi, ti pa khat na sei ve pau chu. Anai tho in minute 20, 30 lampi jot na ahi bou. Chiang chu ninga lam ki nung lang, nung chi ding ti pa chu kan. Hichu kan sei nom hen lang. Sei kin sei va nom le. Ale, ale. Tulai na. Asei thim bou se, behseh ho hi, atoh lang va ji. Asei thim behseh, atoh ko na. Ana sol tau kin bom chu yo le. Ve chu pa pe chun ka mai, adam ma tang ve na, apha nai na ti le na, ti le chun. Tong na ta na hung na. Lina. Chu, kipat, tua chu, kipat nang tao nei man, ei, wa ko ham na. Na ya, mi program na. Ikingaina talo tawa. Ikingaina talo tawa. Imun u le kilaksak. Ngaina talo ta kei hun ni bang chu in nei te be chapa nei bo tan. Abang ila nok na ni bang gen je le. In nei lam te, Pu John te hepina ka chang uva. Ding taka thil kibol chen. Lo thil ka tao chai thei ta i ma kum ja le. Kipa ka um a. Tuni ta kun hin thil ka nom a. Ajeh chu. Tuni ta ka je ta ka hung kam kun cheng cheng hi. Saron mu kha um lou kahi uva. Saron hi na phal le nget sak leu chun ka um. Jing lam chu, jing lam chu chu. Ha? Khat ve cha ni ti le, i ta ve thum hung ta khat ve cha. Ve thum hung ta, nang hon i na koi lou chu iti ka mu diu. Saron hi kisung le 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 in hung en lang na. Ipi kisei le, saron nga to kam ken seng le, pe cha kiti he din chen, so ma sei sei nang ngai. Salam ka bol che diu chu. Amai ama. Chibai bang. Kipa um vale. Di nam bia o, bia o. Koima cha na te pi to hin min a cha hi sa bu vin te ka ve na ki. Na. Hoi, hoi, hoi. Amian chu tua ka kimian chi su ke in tan na. Ai ti le, anop na dinga kam khat kam ni. Tot, tot. Iti tiam i ga sa. Pathen in phatthei boh uvin, kipa le chai thei, Pathen a phat pai, ti jal uvin, phat chai na hi, nei lang ve pat. Keiho jong, lamkah tui kah boina um louva, aman, ajo a chu phal nai pi e ta. Lamkah jong boina um louna dingin, aman taona i man ti uvin lang. Chu, i phat chai nau khat dingin ka tha te. Tin, i nga tha di ho chu, yo le, ngai lu na, yo khen pa ta ta na. Pathen gel do taona ni te. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna ka chang u tuni hin, family sit ka len nau va hin. Pakai, nu le pa pasa, mi masa pasa Pakai nangma, mihem nu le pa na sem a. Tuna kihon jong hitabanga chu, nangma angsung le mipi ho angsunga, hitabang dan thenga kichenna kin, tuni lha a hin pan thei a. Pakai program ho kan pan thei ka kipah na min ka thangvah e. Tunia hi lamkon lamte ho, Pakai nangma in kin ho ka chai uvin, jinga program um nalaiyin, tulai vannoi leiset a buiyin, tua hi kile ding hitauvin, a gari ho jong Pakai nangman phatthei boh uvin lang, nung le ma sukha thei ding ho toh venga, amaho jong mi asukha ding ho toh venga, damsel cha in alhun theina diuvin, tua kipatdoh ding koma na min theng pana, hijeh a chu eihuhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina kahung tao e. Amen. Ban chibai e. Selo chu sei langa chu kam chu chunga ka hiu chu. Ai pi jong la salam bol ding ki kam ta. Ni ka pun ben ko tu na ba ka be se ben ni da tu. Tu lam dam dam na ki tho sa na ki ta. Ni ki sa ba le jing le hung be hung la da pa ni man chai ni be na. Jing le nau chan kon tau le. Jing le. Asei pa chun nal ta ko su ka tia ka da ching le. Ong sa lo ko ko thei nan te. Bia mong ka nu re. Ho isa ta lo di ne ye. Ye ha, jing le mia chi re, jing le. Jing le ma mai mai ka da ching le. Mia te ho ong ho lo ko ko le. Ong ho lo ko ko le. Me bia to a ne re. Nem ding ham. Thadou thei le chu nem thing hi ven ti mo. Keu mi e ya ke ti ta. Nem thing e chu. Ni ya thing chu keu pa oi chu. A mi hi ven ti mo. Na ti du no na ti lo lo tai. Be pa hi ta bai ti mo thu ki thim hil ji le. A be pa le tu bul pa gi le ki ta i pia hu pa chu a mo la pa ke na mo. Ka ma ke ye be pa hi. Bete ni sum kithim thol han tete ni chu. Sum ko kithol han tete ni bete ni. A hat deuh deuh um sol ngai di da. Tuni lha ho loi nung diu he. Tuni lha ho loi nung chet he na. Ara nung ni kitha. Kira lo. Tua chu dei ngam deuh hi. Tuni lha hung sese ka mer chi diu ho chi ni lha la ngai na. Ana kiging sel tau, jing ang dia ku. Ai, la nga, ko hoi ta, na ko kiban de tia na ka ti na. Ana ka biar bam kan. Next time sun na ven. Ito, het lang yan tungo. Am yan han ki na ding. Lungset a umdan pao jou lou numei Tubul pa he. Hinkho hi. Kai jingkah cha don e. Ahung pen jouva, phuthei chin ding chom chom natna. Ahung pilhin kon a insung ngai lai dalha a. Naoson a thoh dia, kikhen mitlhi long lou thei lou. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka na, iva ilo diu, chi lou thei lou. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sem ta. Pathen thutepsa, ging nei dia na pui chun le su. Na ngai nge inte, na Na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Angal to, angal to. Ngai le jong le ven, Pathen gonpi na jia. Sana kang hoi la, ka hin thau ve, chi mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka na, i ba i lo tiu, chi lo thei hi lo. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Neilun ve khat hung ta jam mo, Daniel kimu thei ke. Kimu thei ta te. Khen ding ka gel le, mihem din thuh dan ahahsa e. Lunglen kengin lang, na vaikun vailhun pan lhonpi. Na te na khang le, majon te dia lai gil cha bang. Hey, ka ka ve. Na son na pa te, nunnom chun nu, tin na ko hen. Sun le so taona, tui hun ni ko hin. Loupi na sose, ama chang hen lang. Okay. Vaikun vailhun in, na umpi hen lang. Amai ba loupi, na hin sal jing hen. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka na. I ba i lo tiu, chi lo thei hi lo. Hamphat in chen in, cha le nao tin jong, nungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen gou peh lai Gilgal, chunnu deium nahi e. Tunin hatsung nung Pathen in phattheina bohna jal in, keng nei dingin kahin thau ve. Christian insung nom sem jing le. Taona a gal jong nu hi jing jengin. Jesu toh kilhon jing jengin boi. Na phatthei bohpa chu sumil hi o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Nate nakhang in neipu, lungtoh hung hi jingin lang. Pathen koupi chalu kim hing dingin phattheina changin. Lei le van kipana cheng toh, chung Pathen ngailutna hung chang jing ta. Jesu toh kilhon jing jengin boi. Na phatthei bohpa chu sumil hi o. Pathen Lhagao Theng toh umkhom jingin. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Vangbohna jouse toh kahin tauve. Ni le lha achal in, kum le lha kihei jing, khang hoi la sul dingin, hah le ni athong. Eihung lutna le din lamkai ahin. Na chunnu nao sung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toi don lai na jon e. Ken nahi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna lan ka lha. Lin hamphat vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Lhingneikim Haokip Eli Sharon. Date 26 November 2024, Tuesday. Aphat pung 11 at Songpi Village. Kin thempu a tuni nikho a, kin thempu a ipanpi diu Evan David hung hi intin. Invited artist, Nu Lamneilhing, Nungah Melody, amani chu ana hi in. Reception a hi, Nungah Kimneo le Golhang Jangkholun, ana kigong ahi in. Conductor, Pa Lunneo, keima chu kahi tan. Kipatna la khat ana chau hitin. Houbung la number 4, tua isah u jong hi intin, kipatna taona eimanpi diu Upa Paolam Bethlehem Maicham, aman eimanpi diu ahi in. Chujou le lemna thusei, Upa Seithang, Bethlehem Maicham a hung hi intin. Chujouleh special number la khat ana ngai u hitin. Nu Lamneithing ana kigong intin. Chujouleh pute phat na, apu Hemjang, ama chun phat ahin kila ding hintin. Pute phat hi hung kichai chai a hileh, Emmanuel Clinic te chu ana kigong uvin lang, amaho jong phat khat ana pe u hitin. Amaho phat hung kichai chai leh, houbung te phat na hin, amasapen in khutol a Bethlehem Maicham hon hin la uvin tin, nute a hi nang khanglai a hijongleh, abol thei chan u, amaho noiya chu hung che ding ahin. Houbung te phat na hin, hiche ho jouse masang chun recommendation hi pehdohna hung kinei ding ahi hiche a hin. Mopa te langa, mopui lang te dinga houbung lamkai ho khat hung kisan diu hintin. Chu jou le chun houbung phat hung kitol intin. Khutol a ho hung kichai chai le, Upper Maicham lang hung intin, amaho hung kichai chai a le hin. Songpi kahepoi, Songpi kahepoi, Patlen kahepoi, among lou ma jong le phat chu ana umpi intin, niti ho jouse hung kichai chai a hile, IBMC Songpi jong chu hung lhei phei peh ding ahitan. Hiche houbung kit hung kichai chai a hile hin, special number khat, la khat ana ngai kit u hitin, la sahna khat ana um intin, melody ana kigong intin. Hiche hung kichai chai a hile, maicham sempehna, maicham luidohna, nu Len, nu veve, anu Len hin maicham luidohna anei ding ahi. Hiche jou le chun tilkhouna le vangthupina iti min chon sa kin thempu phat chong hi intin. Ama hung kichai kit a le hin, so, la khat ana ngai u hitin Kimneo Songpi chu ana kigotpi uvin tin. Cha Kimneo in la ahin sah chai chai le insung mite phat na apu Satkhojang Haokip, ama hin insung mite phat na hin man ding ahin. Insung mite phat hung kichai chai a hile nungah Sharon, ama phat ana kipe intin. Hiche hung kichai chai kit a le hin Saka te jong phat ana kigong intin, kasei hai khat um in. Jou le aphat dungjui in sei tang kati. Songpi area KWU ina chana. Nangho jong chu phat khat gong ding ana kigo uvin lang kan sutuh jep nai hi. Langkhat a kana koi le kana hei in pu chu hung jao poi jou lou. Jou le hung jao tho tho ding hi. Ti chong hi intin. Anoi langa phat ong jong hi ana um in. Hinang hi jong le, hiche anoi a NB kitahna hin phat ong te hon conductor pa koma kihetsah a kithum thei hi ti khat jong chu akitahdoh kit tho in. Hiche hi jeh chun hiche phat ong pa hi adih dih in ana kilha tapon tin. Phat ong seinom nei um a le ana kihetsah u te ti chu hung kihetsah u ahin. Chutoh lhon chun thilpeh, group ma tilou individual langa thilpeh ahin atam, ahithei chan in reception lang khat ana pe dingin akigong u tin, thilpeh phat hi ana kikoi tapoi ti toh chun akihetsah u ahin tin. Tuni sei ma bang uvin, kipatna la, houbung la number 4 chu ana sa u hitin, isah chai chai u le kipatna taona ina manpi diu Upa Paula. Hingse Pathen le na jouse bol thei. Lungdon sugenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te, Pakai le Pathen. Mite taosang. Nachate a kipatna diu. Taona khat nei katin, Pa henga kipa thu sei katin, nahon Pathen in geldoh uvo, nabonchauvin tao ute. Hallelujah, He Pa, nei ngailut nau kidang tah mai nei chan uve. Vannoi thi theina le man theina hijat na hin Pa. Gentheina tampi hung lhung ding te, kana tampi hung lhung ding te, toh nei chom khat uve. Ka Pa, hiche program kan got uva pat na hi. Boina le hahsatna, mihem a kona thina, manna, ahilou le lunghemna tamtah a konin, He Pa, hiche program kan got uva pat in nei umpiu chun, nei lhakhompiu chun, tuni amun le mol tah a, He Pa, sahlang a kalsong, jel le veng a kalsong, u le nao ahi, khomun a umte ho ahi, chule aking nei ding nu ahi, Pa, damna neipeh uva, hitobang amun le mol tah a neilhut uva, program te ho mang thei dinga, hun le phat ho eipetu nangma nahi jeh in, avel in namin loupi kan thangvah uvin ahi. Pa, ka phat te ho hi, mihem kahiuvin, hitobang hun kathei pouvin, hijeh chun nangma in thusei te hihen lang, vahchoi lasa te hihen lang, kipa thusei te hihen lang, akoi hijongle Pa, kakimanchahna sung uva, He Pa, ansei ding te ho nangman hin dinpi a, ka phat te ho kachai kah uva, kabol jouse na loupina hung soh theina dingin, He Pa, nacha lou tu, tuni kah hi, kakipat ma uva, nakoma kathumna le kataonau hi lungset a neisanpi dingin, He Pa, min la min chungnung, ka Lal Joshua le Messiah mina nakoma kathum ahi. Amen. Pa henga taona thumna, Upa Paulom in eineipiuvin, Pa namakho mapui jing tan, Pan phattheiboh jing tahen. Iphat u, abana nachal u hitin, lemna thusei akitin, lemna thusei hin seipeh diu, Upa Pu Seithang, ama nakou hite. Phat masapen pen in, mihem ho jouse hin sempa, i Pa u chu thengtu thangvahna pe masa hite. Tuni, phat kipa um tah, lhang le gam a dinga, mihem ho dinga thil la, thil loupi pen, pen nikho bana, jinei thei dinga hin sempa Pathen in, i sopiu Sharon, vang ana bolna chungchanga, mihem ni thum kihoutoh a, lunggel le gelmol a ana sut ta jongle tuni hin, lolhing thei dinga, nangho mi hijat pi hin, insung kin le dong hihen lang, ahilouleh, thil chom chom hita hen lang hijongle, hin dalha a, mai le mel mu thei a, ngailutna toh alen pen kenga nahung jal un, nachung cheh uva kipa thu kahin phong in ahi. King le kang a, hiche pa hung ding pam jeh le vei a um hihen lang, asunga tou ho hijongle, na ngailut nau lenpi neichan na chunga tuni hin, nangho jal in, mihem jouse sempa Pathen jong thangvah in um hen lang. Bana, tuni kin loupi tah, Pa Pathen anga kona sulham a hung um theina dinga chu, ahung kigon dungjuiya kin thempu a eipanpiu Pu Edwin David chunga jong kipa thu iphong uvin ahi. Neilou hin kenga, ahilouleh thil ho tamtah chunga jong, lolhinsahna nachung uva kakipana thu kahin phong in ahi. Kasopi ngaitah te ho, ijakai a Pathen loupina chang hen lang, lemna le jana le ngailutna, houbung le kho le insung mite thalheng in kahin thum e, kakipah e, chung uva kache tai. Lemna thusei in ngaichai tauvin, phat aban in tima bang uvin, vahchoi la khat eihin sahpeh kit diuvin, Nu Lamneithing. Hitabang phat pha, phat mantam tah eihin chansah u Pathen thangvah in um hen lang. Adeh in, mi tampin atup ma atup jou lou, ken jong kana tup ma kana tup jou lou. Nungah Sharon in hitabang Pathen henga jineina kin ho mangdoh thei ding le tupdoh thei dinga Pathen in tha le lungthim apeh a, ama gunchuna apeh a, Pathen in hitabang lungchang pha apeh jeh in, Pathen avel vel in ithangvah uvin, apung channa a jong Pathen in ham le vang boh tahen. Pathen thangvahna dingin, lungsetna umdan pao jou lou numei hinkho ti la in sang kate. Abana na cha lou hite. Tua phat in manpi u, la ngaitah in sahpi u Nu Lamneilhing pan phatthei boh jing tahen. Chuchu hintin tuni phat abana na cha lou hitin, pute phat na, apu Hemjang. Pute phat na hin, amin chu apu Hemjang phat hung kichai chai ahi a le, khat le ni hijongle, anungjui thei aum jongle, akhoh poi, chule U Mangthang loinu nungsangte lang ho jong aman nom uva ahile, hiche phat chu ahin kiman jom pai pai diu ahi. Kipa umin, tuni nikho hi mi kimkhat na dingin, kana le lhisona lungkhamna um jongle, lai khotol, Songpeh khosunga dia kipa nikho eimusah jiuvin Pathen avelin thangvah in e. Kagel a le langkhat na lhaset jong um kasan, langkhat na kagel a le lunghal jong um kasan. Amasapen in ga kiletsah nahilouvin, keiho a dinga Sharon hi CLP sung kon mong mong ahin. Keiho hi langkhat na sei dinga chu, Touthang te lah a mi bul khat kana hi. Hia chu aman jong eisuhmil thei u thil ahipon, keihon jong kasuhmil thei u thil ahipoi. Hijeh chun ama hi langkhat na sei dingin, keiho insunga dinga chu ka u ani channa, ka u heva chanu ahi. Hichun aneo lai in apan adalha ta jongle, anu in ana umpi jou ta hijongle, tuni nikho a, anu len, apa len ahilou le, api le apu, ani agangten hitobanga, anu ahilou le apa ho gelpha khop lou hel a hinkho ana mansah uva, hichan geiya ana nop uva, hichan geiya lekha lam hihen, ipi lam hijongle, hitia hi ana bol u hi kagel a le kipa um kasan, anite, apa lente, apute chunga jong kipa thu kahin sei e. Sei hijongle hesoh kei u ahin, hijeh chun ima jong kahin bol jou lou ding ahin tin. Hijeh chun ama jong kigel le itia kapu in ima eigot lou ham, tin jong lhaset mei tin tin. Lhaset dan tin, ama dinga, adam sunga dinga, avangphatna ding le a inchenna dinga apu in kamchang khat chang ni a kavailhah tilou hi, ken ima bol thei dang ima kanei poi ti chu kahin seidoh nom in tin. Hichun ama chunga hin langkhat a sei dingin, iti sei ta, keiho hi thakhat a kium vang uvin ama hi chipjil kiti le ahi jeh chun in le lou a hin um behseh pon. Hou jong kihou behseh pouvin. Hijongle, tunia teng nei ding ahin got ho hi kagel a le, hitobanga hi Pathen dan theng hin mu dinga hi kangaitona a jong ana pang lou ahi. Ahinla aman a Pathen hou ageldoh in, anu apa, ani agang ahilou le api apute ho hi tunia hi mi lah ahilou le Pathen anga choisanga akoi jeh in jong ama chunga jong kipa thu kasei e. Hichun thu jong nasei pong katin, tunia hi apu in kapanpi nom chu navailhunna vangpha in lang, damsel in lang, cha le nao tamtah nei in lang, na inchen na louchen sun le pai in navop in tin, hinte ti chu tuna napu in kavailhahna, nanga dinga, na hinkhoa dinga, sum le pai naholna hihen, neh le chah naholnau hihen lang, ahilou le natohna lam lama Pathen in phatthei naboh un tin, ti chu tuna napun kavailhah nomna athupi pen in tin. Bonchauva din phatthei boh peh uvin tin, phat chaina dingin, apite ni in, apinu in, ponbeh khat hung beh in tin, ama hung kichai le api neo in jong thilpeh neo khat kanei nom e tin, amani chu akinon chun kitoh le phante. Kihot kabol thei chan a chan chu in tin. Hello, hello. Kipa mai pute nabol hoi thei uvin. Tua hi abana um nalai hilou ham. Um nalai hung nalai diu ahin. Kipah kasa, kei hi kahile, Singkon lama pi kahi a. Apu ahung lemchang lou jeh in kei hung ding jo kahi a. Jitobanga salon in dan thenga pasal nei dinga hung kisakna hi kahet in kipah um hi kasa mama a. Jeh chun apu hile ahung tel thei pua, naote khat toh kei hung tel kahi uva. Kakipah hi ti mai sangin phone khat hung chensak ing katin, hijeh chun aman le kipah tah maiya eisansak dingin kavak chen masak le pha e. Tuni hin kipah um kasa. Kei hi koima nei het u kaginchat pua. Ken le kahet a toma. Ahinla tuni hin tel lou thei lou kahi jeh in ahung kahi mai a. Tunin kavak gen nop chu, kei hi tunia ithangdok ding nu veve, sopinu alen pen, aloipa kahi a. Hichun tuni nei het panna le hin tin. Tunia hi, jitobanga hi, chanunu thangdokna dinga hi, bangin kipang thei lou ti hi kangaito a ahinla. Bangma hi bol ding, ahilou le, vak thangdokna dinga pek ding le kanei pouva. Ahinla kabol thei penpen tuni hin, nan le, hung bol un kati un. Tuni hin kipah um kati a, jitobanga hi. Pathen dan thengtho a kikhutsuina, sapchom dan thengtho a kikhutsuina vang nei thei dinga i um jeh in, amasapen in Lalpa Pathen chu loupina chang hen la. Le tuni hin Sharon, nungak Sharon hi, jitobang hi ama hinkho hi mi tamtah in adei uva, amu thei pouva, chang le chang thei lou ahi. Ahinla tuni hin ama tupna jeh in, jitobanga hi, tunai program vak sem thei a um jeh in kipah um. Ibon in le isap u ginchat aum a. Tun le ama tilou adang dang, aloi le gol, achanpi ten le ama nung hi ijui uva. Ama tobanga hi, sapchom dan thenga hi, ji le pasal inei chen ding un, ahung khom te cheng cheng, ibon a chunga kavak gen le phan tin. Ahile thu tampi lang gen pong katin. Tuni hin ka hithei pen u chu, anute hung un tin, amauva kipat in bang pek thei nei um. Ajole amau toh lim kilak khomna le hung nei ding kahi uva. Ahile, kim tau hi. Ahile, akim lou ho kala hoi kama num tau hi. Kihe chet ding nei uva nung kha hung phei un la. Bel khala, bel pi lou, bel neo. Hung thei lou, bel mai tin cheng hi, hi un tin. Hichan chun, ananga hitiuvin, abanin, abana phat hin la ding, na phot ma bang uvin, KWU Songpi area, o phat ana piu te. Amasapen in, tuni nikho tamtah a thina mollemna umlou hela, hiche khosung le hiche veng sunga, hitabang kin theng ho mang thei dinga, eipuitu uva i Pathen u khat seh masapen in kahin thangvah in ahi e. Tuni nikho in, kin thempu mang dipa ahin, MLA pu ahin, nu le pa tamtah hung kikhom thei uvin. Hiche jouse hi, tuni nikho in kin atum beh in area nute, KWU te minin, Kalemna salam kahin bol e. Tuni nikho in hitabang phat ho hi koiman amo chan chan lou. Lhangsung le gamsunga jong hiche lhangsung hi, kaham. Lhang neocha, kho neocha cha na kicheng in. Kin le dong akinei jongle, conduct la ding cha, lim khat a eipu ding cha hi kium jou ji lou ahi. Hijongle tuni nikho in, chanu naonu Sharon, Pathen phattheiboh achanna jal in mi hiche chapi jong ikikhom khom uvin. Hiche toh kilhon chun, nute, area nute hin kilolna ana kinei in. Mi nute, lhangsunga nute, Songpi area group sunga nute thi teng le, ponsil saipikhup khat khat in khu u hitin, moulhah golvah auma ahile, kipa maicham, ikiminphahna aum le, tamtah jong income akinei poi, chujeh chun sang khat khat man thil cho u hitin, piu hite, ti hi nute ibol thei sunsun u ahi, ti hi kana kilolnau ahin. Hiche toh kilhon chun tuni nikho in, eiho hi ikisuhtoh u le, um le bel ti ngen ikipe uvin. Um le bel jah lou a tamtah kikoi sang chun, alhun lhun le akikhap le thei ti kati uvin. Lukhap kan chohpi uvin. Ti hi, jah lou a koi sanga jah le thei thil apha joi tia hi nute hon kahin gel u ahin. Nute lah a ka treasurer nu vin hin choi intin, chuchu thilpeh khat hin nei ving kati. Finance nu le president nu hi sah langa alou thei lou a amani akimangin, keini hi hilanga kahung kiman hon ahin. Tuni nikho a, hitabang phat pha, hitabang phat hin mudoh nu, availhun avaikonna a Pathen in phattheiboh intin, cha le nao a Pathen in phattheiboh intin, tehpi lungkhol them, tehpu lungkhol them hung hi jing jing tahen ti chu kahin vailhahna u ahi e. Phat aban ana chal kit u hitin. Tua hi houbung te phat hung hi ding ahitan. Amasapen in Bethlehem maicham ten hin kilo uvin tin, chutoh lhon chun, lekha phatseina iti diu ham documentation chu, jong chu, mopui lang ding te ho, houbung lamkai ho khat in, an kisana, akipeh tu pai pai ding jong hetsahna kanei. Kipa me, tabang phat pha eipeh uva Pa Jao le thulopina le thangvahna ipe masa in ahi. Tuni khu, houbung lhomcha, family of Jao le Songte, Abraham Maicham te, tu chunga, kiang nei thei dinga, nungah Neikim, Pa lungset le Pa hepina jal a hitabang, Pa min jal a kalsong ding ahi jeh in, keiho houbung sung in jong kakipapi mama u. Ama hi, hou lam a jong mi kitah khat ahin, houbung sung a hin phat jouse ama hi ahile, themjil ahin, chubana nurse ahi kit in, tua hi Lamka muna nurse abol lai tah ahi, nurse abol lai tah ahi. Ahinla phat amu kom kom le, in langa hung doh teng ahile, houbung pel lou khat, mihem khat ahin kakipapi lheh jeng in. Ajeh chu ama hi mi ham ham kati le, hitabang kiang nei dinga, hinkho in mandoh pi kagel le, kidang kasan. Bible in, kacha nalungthim neipe in ati, aman, Pathen hi alungthim tahtah pi ahi ti hi kamu in. Chubana jong, phat jouse maicham hin ve diu hijongle hung seh le aman, asum le pai mu kham kham in jong, khop sompi jong apon tho in. Hiche hin kei jong kapahcha mama jeng in. Le, kam hoimo le kam phalou, agol apai houbung sunga hijongle, thusei, asei kha lam jong khe, agol apai toh akithum jong khe kha pon. Kei hin, houbung chairman kahina dol in kamusun a chun, keima mudoh le hin, kapahcha lheh in, kakipapi lheh jeng in, achonchan akhanchan ahin. Chuteng le, amaho, tahsa lhagao a hi in dalha ding ahitai, ti hin, hal lou amin, Lhagao lam panga gel a ka kipapi in, tahsa lam panga gel a ka lung athom ha uvin. Ajeh hi, amaho insunga kei tubul jong kan hi kit in. Ka me hon in e kha be lou dai tai. Ka gel a man, puna thou in te kei me hon in ti ma thim ka hi. Ka ngaito le, ki kam thim han nang in le, dan thim ki mu ram ti ka gel a tai. Ka kam tam ti a hi ka mu lou kha ni dam. Ka gel a le Pathen in lungthim le a tahsa pumpi a dei a ma hin. I gelna na pang lou, mi ham lou ahi jeh a hi, hitabang ho hi pa nan pui an pui a, aloi pa jong chu titi ma mi hite, mi hi tho in te. Pathen amani lungthim pu a dei jeh a chu, houbung mite phatsahna le, khosung mi kipana, u le nao kipana an bol lou ni, pa ko le ti bou, ti chu hi. Tuhin, ipi hijongle, houbung te in, achunga, achungchang thu hi ka ha sei nom tu jong, thusei thei ka hi thei tin, hung kiha sei le sei khel tam in tin, tua jong um nom mai thei tan na. Ipi hijongle, asei khel tam masang in, houbung in jong, ka kipana u phatsahna jal in, bel khat chu ka hin cho uvin. Houbung lhomcha ka hi uvin. Ka houbung member jong hi mi lah ka phongdoh in, phongdoh le nasa tho ahi in. Hichu phongdoh tang ka tin. Tuhin secretary pu in, bel chu hin choi in tin, nga sala min dang ti houbung min a, hoi le hoi lou le, kipah le thanom ta, nei le sa ti din. Kama ni tang kama kai mo, ti ti ta. Ka loinu le amounun jong. Ka loinu hi salon ke a he ni he ka i tiu na hi le. Thil hoi thil pha la kibol jou pon. Hijongle ngailutna jal le kipana jal in. Tuhin, ka loinu chu nanga hi buhona a pat a poisa su ti hin ama hung sei tapoi. Amounu in hin choi in ti hi chu. Nungah salon la hung ding an nang an be pi mong mong di hi. Loi sunga kona chi. Ama hi ka mong he. Sei ngai lou chu. Athu sei nge, nu ten, nei kam kam a, ma bol jong ma nei lou ji ji hi chi, nu ten mina hung, mina hi ji ji, hung tong, na chu na neo diu. Ni diu ti le cha yo kit lou na. Ai ti chu hi. Ban le, iti chu tan ti. A ban le. Ka phat seina ho chu atah tah ka sei u, na tahsan lou ding hi va chu lekha sana hung kibol e. Hiche hi ahung kon langa upa pu pi da. Ama chun hiche phat seina lekha hi hung kisanpi te. Ante. Hiche amon ko langa akisin diu tante. Nang aji, nang a u anao hijongle, pa in hamphatna le vangbohna pe tauhen kati pa e. Houbung te phat hiche jing lai ahin, jo a, kan phon hai khat. A Burma cham te hin phat hi an man talou diu, abol lom lom u chu. Reception lang khon kibol chai dan u ahitan, phat jong nen pe da tauvin tin. Adang ho nupi hi hen nang koi hijongle, houbung phat che jing lai ahin, tol hon in CC ho jong, hiche phat na hi phat nan kilah thei u ahi, ti chu kan hetsah ahi. IPNC ten jong, hoi hijongle kipa vetsahna alhun teng jongle avang phatna dingin thil neocha khat kapeh nom uvin. local pastor pa la pu in, hichun houbung secretary pa in, in choi in tin thil chu. Thei le thil hi, tukum, kum 2024 a hi Songpi a dinga hi ama hi first time ana hi in. Songpi hi ka gel a le kei het dan a hi Chongmu a kilha mong mong hi tu hi ani vei channa dan in ka he in. Hijeh chun aban jong Pathen in phatthei eiboh in tin, aban ban a jong hung chalha diu hin tin. Tunia Songpi IBMC houbung ten hiche blanket hi athil dang kipe le amo koi ding ji uva chu alhun phat le aloipa toh akisil lhon ding nop ta. Ana kisil lhon ding a kan piu he keu phat chu chu kipe. Chua hi iti teu la naosen silna nanei teitei diu. Houbung te phat ahi jing nalai in, kichai hita um nalai ham, hung kichai toh kilou in. Sorry. Hung e. CC te chu kan men pha got e. Nikho hoi le, nikho pha le, hitabang phat loupi mu thei dia eikoitu masapen in ipau le, himi a chu thangvahna le loupina piu hite. Keiho chondan dungjuiyin nabon uvin shalom. Kipa umin. Keiho hi le CEC kahi uvin, Central Executive Committee. Houbung chom chom, neocha cha mun chom chom a hi umkhom kahi jeh uvin, hiche hi kivaihom kahi uvin. Hiche hi secretary kahina dungjuiya chun, ka chairman pa hi la kon dang a pan, kana kihouna dungjuiya hin, kipa nikho kihou phat le hin, pe ding khat hi kana kihou uvin hiche chu kahin choi uvin, hiche chu in sanpi uvin tin, chuna ban le, hung a hung dingdoh vang la kahi a le, maicham khat jong phat lina kanei nalai uvin, hijeh chun, hiche maicham mina jong chun, bel khat jong kahin choi kit uvin, hiche ho chu kidohna hin nei uvin kating. Chua chun, akilhadoh ding nu nei sanpi lou, kipa umin te. Kihong phal tah chu bel lentah khat kapiu hin, hiche hi insunga na family a nahin jah teitei dinga kahin tep kim ahi. Injou le mun khat a koi tup lou hela nahin jah teitei dinga kahin tep ahi le kati. Houbung te phat hichan chu hi intin, chukah la chun, phat khat ana lha vang vei u hitin, kihettohna na vang lap jeh chun, Songpi area Youth Wing hon phat chomcha khat aman nom jeh u chun, tutu hin ana peh u hitin, amaho jong koma umsa ahiuvin. Amaho ahung kichai chai le nungah Melody ana kigo ding hetsah ahi. Hello. Amasapen in hitabang phat pha eipeh pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, keiho le, keini kahi le, hiche area a Youth Wing Department, lhagao lama, thusei Pathen koi in kisim lha jeng ila. Lamkai teni hung lou jeh a kei hin ngan sei u hin, athuchang hi hin simdoh in kate. Songpi Area Christian Fasting Prayer Fellowship, Youth Wing Department. Mangmo Jemkoi, Lanu Sharon Hingneikim Haokip, Chungmang Pathen halim noiya Pathen phattheibohna bulhingset changin tuni nasan a khangthah nikho hin Songpi lhang sunga nalom bol chengin hiche Mangmo Jemkoi hi kipapi vetsahnan kahin peuve. Pathen in sungnu hin simdoh tan. Chan chu hitante, tun, akilhadoh hin u, hung dingdoh hinte. Songpi Area Youth Wing ho phat ahin man chai u toh lhonin special number khat ana lhau hite, nungah Melody ama ana kou hite. Kipa uvin, nungah Melody, lasahna machal jing nang pan phatthei naboh jing tahen lang. Phat aban ana chal u hitin. Ana sei ni phun ma bang uvin maicham ana sempehna. Nu veve anu le ma phat chun pul te. Kin thempu phat. Ale. Tuni lungthim le tahsa lunggel ngaitona tampi tah insung miten ana seikhom uva, ana sutdoh uva, ana gelkhom ho. Taona jal a nikho hoi le nikho pha eipeh uva, ichanu ngaitah u, isopi ngaitah u, inaonu ngaitah u, Lhingneikim, nungah Lhingneikim Sharon kilneina dinga vangthumpina le tilkhouna program a hitabang nikho hoi le nikho pha eipeh u masapen in, eihoupi u Israel te mithengpa Yahweh chu amasan thangvahna le choiatna sangpen kahin pe masan ahi. Sopi u le nao jouse nabonchauvin Houhingpu Yahshua minin shalom kahin bol in ahi. Chule tunia hitabang chanu lhahdohna dinga keima ima hilou pen hijing jongleng, hou insung mite le houbung mi ho phatsahna namasang uva, ahinga thumpi ding le taopi dinga hin kigonna chunga hin insung mi ho le houbung ho chunga kipa thu amasan kahin sei hihen lang hin, anina chu vangthumpina hung hi ding ahi. Ole, thudang ilut masang uvin, keima insung lang side a jong tunin kaga seidoh nom aumin, apate ho toh ucha hin, langkhat a kagel a hile, chanu lhadoh thei dinga hi pa hin hitabang chanvo eina peh kha jong hi kagel a hile, kakipana kahin phongdoh nomin, adeh in akilha ding nu, chanu Sharon jong hi leiset tahsa lunggel ngaitona jong hitabang hi hinkho ngim kin hin gel intin ti jong hi kagelna kei jong ana pang poi. Apa keima hi, ama vangthumpi dinga hitabang tohgona hin neina chunga jong ama chunga kipa thu kahin sei hihen lang. Ole, kakipana ho hi kisei hen lang le kisei nilhum jou jongle kichim pon tin, kipa vetsahna, kei le ka insung mite hon jong kathusei masangin thilpha bol hi kanom uvin, hoi hijongle anuneo pa hinna thu lama changkhat changni hen lang, tahsa lama tilkhou theina changkhat changni kanei ho, ama tilkhouna ding hin sei katin, taona kahin man le, hichu hung kichai ding hitan, hin choi peipei hen lang, anuneo in insung thalheng in hun hin vepeh intin. Nga pa. Nungah hin kagel in, itobang hi kisei hen lang hile, chanu a dinga hin kitilkhouna khonunga jong ahung pang peh ding o ti hi kana ngaito in. Tu jingkah kachan geiya chun kagel in, pa henga kataovin. Ahile, pan in donbutna khat jong hin tin, thil jat tampi tah jong aum nan, Bible chang jong Bible chang pha pha jong tampi tah aum in, hijongle tuni in, ga simdoh diuva kahin deilhen le chanu in jong najotna a, pa vangbohna nachanna hung hi a, chuteng le lungmonpina khonung chan geiya nahin neina dingin, hiche Bible chang hi hin simdoh inge katin. Ajou langa thusei ho dan a hin, kei dinga jong hi tu hi ka first time ahin. Eipi jongle, tahsa thudol a, thip le thip lou a hilouvin, ngaisena dol a kahin sei ding ahin. Ipi le Bible chang ana sim u hitin, Genesis bung 60na. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin ajah a, Ka naonu, mihem asang som hingun bangin lang nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin toupha uhen, atiuve. Avelin hin sim keng katin. Kachanu Sharon Lhingneikim, Pa Yahweh in phatthei naboh u hen lang, mihem asang asang som hingun hung pangin lang nachilhah ten jong amelmateu kelkot bulpi hin toupha uhen. Pan Bible chang theng isimdoh nau phatthei eibohpiu hen lang, loupina ama chang tahen. Hallelujah. Anopna hen lang, ahatna hijongle bonchauva ihet diu ahin. Hinla tunia ilhahdoh diu nu hi kaga seinom chu, jinei hinkho kiti hi mol chunga patna twi hung nonglha, khatvei tengle songsi boh la ahin jotna, khatvei tengle leinem lai ahin jotna, phaicham lai ahin jotna, hitia hung longsoh tabang khu ahi ti hi amasa kahin seipeh nomin. Genesis bung 1 a chu ivet a hile, pasal in jong, numei in jong, a insung adalhah a, amateni chu pumkhat hiding ahi ti hi akimu ahi. Chule phat tamtah hin semdoh dinga hi numei le pasal hi eikimu ahi ti hi. Hiche ho lah a chu pan nang jong hi minu khat hung hiding le cha le nao hin dinga hi phattheiboh nachan ahi ti hi nakipa thanop ding ahi ti hi amasa kahin seinom ahin. Psalm 125na chang 1 ivet a hile, Yahweh a kingai jing mite chu Zion molsang tabang ahi. Tonsot a um sung ding hoi hilou ding ahi ti hi. Hijeh chun ajou a twilong isei bangin, ijinei hinkho a hin gentheina jong itona nikom hung um maithei. Lungmon le tahsan um in ahi. Hitoh lhon chun tunin insunga naum pet na hin paolou thip bangin um jongle chun, kholang nalhun tengle ja ding dol naja thei a, houpi ding dol nahoupi a, kam kilhangsat le mailhei sela naum ding ahi ti hi kahin tilkhou nom in ahi. Hijeh chun tunin thilpha tampi tah ikibolpeh nom in, hinla neiloute ihi jeh uvin thilpha ikibolpeh joulou jong um maithei, ideidan jong insung min ibolpeh joulou maithei ahi. Hijongle tunin nakilhonpi ding le nakikenpi dinga kadei chu ipi ham ti ahile, nasempa Yahweh hi Ama mitmu a kitah atah, aji a dinga kitah tah numei pha nahi ding kadeisah in ahi. Mou phatah nahi ding, chanu phatah nahi ding, sopi phatah nahi ding hi insung miten kahin kenpeh lou lah, thil lah uva hi agounu pen le apha pen ahi ti pa hin nahin geldoh jing ding le nachepi ding ahi kahin dei ahi. Chule, tahchanu nati ding, hahsa nikho natoh teng jongle nakong nakigah ding ahi. Tahchanu kiti hi tulai in imoh samsam nauvin, moh sapsap thei chu hibeh lou ahi. Ajeh chu ipi ham itile tahchanu iti teng ahile kihanlhona ahin. Hiche kihanlhona thucheng hi jo tete ding, pan tete ding, toh tete ding, toh lou a hithei lou, jo lou a hithei lou tina ahi. Hiche na chu itha chu ipi ham itile, i custom doh lou a, khankho, nunkho, inei ho. Nakitbeh jing a, nakikan jing ding ahi ti hi kahin seinom in ahi. Hichun, jinei kiti hi, ajou a isei bangin, anomna jong umin, ahatna jong umin, ichang a iha khovahna jan jong hung maithei, ahilou ahile sum le pai dinmun a jong ihahsat nikho um maithei ahi. Hijongle, tahchanu tia hi, lunggil a Pa Yahweh gel koma panga, hangsan tah a dihna kitah puma lamjot dingin deisahna sangpen in kahin tilkhou nom in ahi. Chule kaga temna nom chu adih a tunia, kanaonu, kachanu hung lhunna ding insung mite mousin a nana sin uva ahile, nalunglhai lounau hung tam ding ahi. Nakipah lounau hung tam ding ahi. Ahinla chanu sin a neina sinpeh uva, nachanu bol a neina bolpeh diuva jong kahin tem ahi. Chule Sharon in jong nalhunna, najipa, nu le pa, natepi, natepu, nanu, napa nakisem ding ahi ti hi kahin vailhah nom in, asopi ho, nasopi a nakisem ding ahi ti pa hi tunin tilkhouna thu a chamchang kahin seinom in ahi. Chule i Bible hin thu ajou a isimdoh u chun, point ni ga lau hitin, khatna chun, kachanu, kanaonu, Pa phattheiboh chang inlang, mihem asang, asang som hingnu hung hin, ti hi phattheina thuchang ahi. Phattheina khatna ahi. Anina a thuchang chu ipi ham itile, namelmateuvin, namelmate kot, kelkot phung hin touphauvin, nasun nachilhah teng ati ahi. Tunin phattheina kiti hi chunga Pa a kona ahung lou a le mihem ikipe thei pouvin ahi. Hichun Pu Abraham jong chu Ur khopi a pat a pan Canaan gam ana pui lai a chun achang jeng seh le ama insung themkhat bou ahin. Hijongle phatthei kaboh ding nahi ati jeh chun tahsan tah in achen. Ahile khatna konin ni asoh in, ni a konin sang tamtah aphattan ahi ti hi tunin imu uvin ahi. Hijeh chun tunin hiche phattheina Pa a kona nadon ding hi insung miten kabolpeh thei u. Hijeh a chu hiche program hi Pa a kona vangbohna nachan a, Malsomna nachan a, nalhunna a jong, insung mong chuteng le phattheina, cha le nao nadei ding hi na insung miten kahin taopeh nau hung hi ding ahi ti hi kahin seidoh nom ahi. Hichun Pa a kona phattheina ichanna diuva ama a nakingai jing ding, ama nabel jing ding, nalungkham ni jongle nasuhmil lou ding, nakipa nikho jongle nasuhmil lou ding. Nun le khan a, chondan, khandan a, custom neite ihinau nasuhmil lou ding ahi ti hi tunia Silai mun a dinga kin thempu khat hina, lhacha khat hina hi kadeisahna kamcheng Pa Thuhinga kona kahin simdoh le kahin seidoh nom hin tin. Dangdang kitah sei talouvin, phattheibohna simlhahna khat hin nei katin, jou teng le taona nei mang u hitin. Chule kaga seinom chu, tunia hi kei bou phattheiboh taona hilouvin, ahung kikhom nu le pa, u le naote ho jousen jong ilunggil uva, ilungthim uva, kei Silai mun a kahung hi chanu vangthumpi dinga hung kahi ti geldoh pumin ilungthim cheh uva, ihoupau henga taona ana mang u hitin. Kei chu ahile a-ogin in, eiho jouse thakhel dingin ogin in hung taovin katin. Hichu vang ithumpeh nau, phatthei ithumpeh nau hung hihen ti hi kaga seinom hin tin. Ipi le, eiho lungdei a phattheina kiti hi, mihem in ibol jiu, isei jiu chu hiti dol hijongle, Bible chang thenga kona imu dol uva, tunin inaonu, ichanu Lhingneikim Sharon hi Pa vangbohna le malsomna, hichan pan phatthei ahin boh jou a jong, abana aboh jom tou jing theina dinga Bible thuhinga konin hin simdoh ing katin, chule seilhahna khat hin nei ing katin, Sharon jong ana kigong in lang, taona iman peipei ding hin tin. Yahweh in nangma phatthei naboh hen, naching jing jing hen. Yahweh in nachunga amai vah salvah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Yahweh in nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jing hen. Avelin hin sim kit inge. Chanu Sharon Lhingneikim, Yahweh in nangma phatthei naboh hen, naching jing jing hen. Yahweh in nachunga amai salvah jing hen, chule nangma dingin nalungset jing hen. Yahweh in nachungchang hin ve jing hen lang, hitichun nangma chamna nape jing jing hen. Thuthenga kona isimdoh, iseidoh. Pa Yahweh min loupina chang hen lang, adeh in ichanu Sharon a dingin Pan athu athah thah phatthei eibohpeh tauhen. Hallelujah. Ibonchauvin mit in ising u hitin, keima ogin hung pang katin tao u hite. Lei le van hin sempa, van lal touna a touva, lei a kengapna a nei, ni le lha, ahsi, thingna louna, gancha ganhing, thousi vaibong, Twikhanglen le sunga thil jouse, vanlai jol a leng le vacha namkim. Hiche leiset tolgo chunga sa namkim le lim le mel pua eisem u. Vanlal touna tou ka Pau Yahweh. Amasang na phattheina, na goljona, nikho le nikho pha neimusah jiuvin. Hallelujah, Yahweh, tin na keng bula kipa thu seina min theng ka thangvah ahi. Mihem thina thei le manthaina thei tampi tah lah a kona nangin nahin pui a, tunia hi mihem hinkho khat a dinga jinei theina, kinei theina dinga goljona phattheina nangin napeh jin. Hallelujah, Yahweh, tin na keng bula kipa thu seina min theng ka thangvah ahi. Hahsa jongle, Hepa, nom jongle, nangma mina athoh theina ding le, nang toh nahon khom jing theina dingin nangin kin honpi in tin na keng bula ka tao ding ahi. Ka Pathen, tunin, o, ka ngaisah u, tamtah lah a, tahsa damtheina ka ngaisah uvin ahi. Tahsa pa, akin neina muna cha le nao hin pha ahin doh theina dingin ka ngaisah uvin ahi. Chuteng le, o, sum le pai, ham le vang a na boh ding ka ngaisah uvin ahi. Tunin Pa, na lekhabu theng kahin simdoh u. O, Rebecca chu a insung miten availhah uvin, ka naonu. Phattheiboh changin mihem asang, asang som hinu hung hin lang. Na jong na chilhah in melmate kelkot toupha u hen ati uvin ahi. Hijeh chun tunin ka chanu jong Pa, nanga kon phattheiboh achan a. Inchen phatah le, o, damthei tah le, khankho nunkho toh Pa, nangma hejing puma ahung kisahdoh thei ding hi, tuni in na malsomna le na vangbohna kahin thumpi uvin ahi. Adeh in tunin a insunga anu len in phatthei achan theina ding maicham na jeh in maicham ahin sem in. Hiche maicham asem ho hi, o ka Pathen, nangma in ka pu Abraham, ka pu Isaac, ka pu Jacob maicham gimnamtui a nasan bangin nangin neisanpeh uvin. Hiche ka chanu uva dinga alampi hoina le phatna, nanga konga vangchanna, o, hahsat hijongle thoh jou theina, o, lunglhai theina, kipana anei theina dingin, nangin hiche maicham jong phatthei hin boh in tin na keng bula ka taovin ahi. Tunin Pa, o, kasei kasahdoh ho, na thu toh kitoh lou um ahile, nei ngaidam un. Nangma vangboh ngaicha ka taonau, lungset in nangin neisanpeh uvin tin, athisan ti ngailhatdoh. Min la min chungnung pen, ka huhhingpu Nazareth Yeshua HaMashiach mina na keng bula kahung tao u ahi. Amen. Hichan chu mihinga kona eihon jong ibol thei u le, ikitaopi theinau hung hin tin, phat kahin lou sunga seikhel seival, mipi le pa Yahweh lungdei dinga mua ja a, angailou isei kha um le, athuneipa neingaidam in tin, iseidoh ho jouse a adeh in ichanu uva dingin, inaonu uva dingin, isopinu uva dingin, Pan goljona le hamphatna vang eibohpeh jou tauhen, kakipah e, chan jou tante. Microphone chu boi khat ham, kana ti man chai. Kipa umin, tilkhouna le vangthumpehna kin thempu, tunia dinga kin thupi pen chu hichan chu ana kichai kit tan. Tuhin, nungah Kimneo, Joy ni phon ma bang uvin, insung mite ho deithen khat ahi jeh chun, aman la khat hin sahpeh uvin tin, amahon la ahin sah chai chai le insung mite phat hin kilah pai uvin tin, apu in ahin lah ding dan ahi, apu Satkhojang Haokip akiti hi. Insung mite phat an jui pei diu ahi, tun Kimneo. Pa loupina ding, Tanglou phatthei ti la chu hin sa. Insung mite phat. Pau me, tuni nikho hin, ginchat khelin tuni hiche program kinep aumlou nungin jong mi hijat ngailutna jal a nahung kalsonna chung uva amasapen in, tunia hung ho jouse chunga kakipana kahin phong masai. Ajeh chu vangset umtah in tuni hin area sunga hin sah langa khun mithi aumin program la cancel thei hitalou. Chi teitei ngai, sah langa chu la thina chu tuni program sanga ahoi ati jongle seikhel hilou maithei. Hiti hin lhangsung mi ho jouse jong aboi dan in. Ahin, nangho jal hin program hi chelha dingin aumin ahile kakipah in. Ahung ho jo, ahung kalson ho jouse chungchanga kipa thu kahin sei. Thusei themlou kahi jeh in neokhat jong in hethem diu kahin nge masa in. Ajeh chu kakipa jeh a chu kei hin kipa thu bou hi kasei u ahin, ajeh chu insung thu hi ajou phat le kei khel a sei ding jong kahin ngansi kit ding ahin. Achuti lou le aboi kai tai. Gong la kigong lou. Kapaneo pa chu insung thusei dinga kikoi chu adammo jeh chu hung thei tahih na hile. Kavet le hin kalung luang china kei, tidam keiho insung kapate dol asei thei ding dan a um ho si chu. Mi ni bou um mai ta, chulai hin kanunga hi ahin, tua hung lou pa ahin, Ahung lou pa hi insunga dinga thusei thei pen, ahi thei dom pen, lekha them pen a jong kanei u ahi. Adang ho hi ahile, natoh seh seh hi aboipi uva, thil dang mong mong boipi lou, thusei toh jong pengtha lou. Ama thusei toh pengtha lou ho hi kei jong hin kakilo kha kei in. Sei ding mong mong hi kahe hih in. Ahin, hiche program ihin gonna chung uva hin kakipah in. Insung mi ahin, loi le pai, gol le, loi le pai hin tin, i khojet khu dang dang ho jouse hin, ana kitem in, akitepna chun mi hi ana kipah tho uvin, ahung dinga chu kipromise tho ahiuvin, ahin, isei tauvin, ajouva thil ikhat hi chun, hitobang phat hi, boina ihin toh kha uvin. Hiche jeh chun, aum sun hi, tunia hung ho hi, nabonchang kei uva, koima, en lou a nache lou diu ahi, en hi mi, alhom pen a 600 700 neh dinga hi, en kigong ahin, bong jang thum kithat ahin, ahin, vangset umtah in hitobang lhang sunga thil hi ahung um jeh in, ahin, insung thu lampang chu sei kit leng. Kapa te ho hi li ham khat ahin, alen pen chu Songpeh Haosapu Pao Khothang, achu nahet soh kei diu ahin, kei jong ahin het lou diu ahin, anoiya chu kei penna pa, athi tasa Haokhomang kiti ahin, ama thi kum hin kei kati peng kha nai le, akilom lou tah in pa te min chu ini lo sa uvin. Abana hi athumna chu, hiche kanunga hung che kei pa ahin, alina chu tua adammo ahung thei lou insung program nei ding pa hi ahin. Ama chu hung hen lang le insung thu ho hi asei thei ding ahin, chule kei pa pen hi la thusei thei lou ahin, ding jong ding sot thei lou ahin, ama hi, Saron angailut behseh jeh a langa hi tou thu ahin. Hichu Saron dinga api le apu chu anu le apa tobanga hi, ana um ahin, amani ana kisinlet ahin, chutoh kilhon chun insung hi alang ipi lam, ipi lam pa, ipi lam hita, tata, lunglutna nei le, api le apu chu ana that jo le. Ken jong complain kabol thei lou. Kei jong ima neilou kahi vanga chu kanaote ho, apa deu pau hin apa da, apa kai chan, amaho jong, kei chunga thil ahung phat phat na amaho hi, aboisa hi jing uvin. Hichu keima ana kihi khalou na. Hiti hin insung hi, apate ho, anite ho, ipi ham, anute ho jal hin, ama hi, anop nop chu, keiho nop le dam le, pi le pu ana kitha joi le, abol ji, keiho jong kangaito jing uva hin, hitobang papa chu, ama jong hi, api le apu in, pha asah le, complain kibol thei ji lou, kati kahi ti chi cheu le ama jong hi, mi abah louna tampi khat um dingin kagingchan. Ahung mo jinei go dinei le kei lungkham kahi tan tua hi na. Iti jinei ji jong chu ahet ding hinam aboi hi. Hiche chu ahi jin, alhunna ding lang te chun adang dang jong asei tan hiche lai ho hi. Neokhat vang chun ani chi thei ding lou le. Nahung cheng sot na ding vem kahe lou e. Chu hi, chu hi nahung jouse chunga kakipah e. Chule, kapate ho lah a, kahe, kani, ni numei khat seh seh kanei u ahin, ama hi, Songpi haosa hin, langa khu, akima kim nei hin. Te hin tin alhang sung mi hon jong, ani thei be lou. An bol chah a jin dan ahin na. Ahile, insung thu ahi jin, insung thu dol ahi. Kei sangin aman sei thei jon tin. Kei hiche chan a hin ngang katin, insung thu chu ama hin. Athei kham kham hung kisei ho, ti chu keini phat kichaina ding tante. Dan le thusei thei lou an jong le. Hitabang phat ni kimu lou ding a kithem jong le, tami ni ti le kam din lou an. Them jong le, athem a ni koi lou he a. Pathen in damna eipeh uva, nao loi, asa leiset a um, ihinkho nikho pha eipeh uva, tuna inaonu lha thei dinga, mi ijat ni kikhop thei ding Pathen kathangvah e. Tuni nikho a kasei nom pen chu tampi sei pong ting, achang achang in sei ting, tampi kisei le nongkai val ding na. Ahung jouse welcome, kipa thu ahi tui jeng in tin, thil dang sei ding jong kasei lou jong kasei in koi na. Hiche insunga hi, tunia kilha pen, apa te ho, apu te ho lah a hi, atah pen Songpeh haosapu ahin, anina tua thu hung sei kasei them poi ti Mangthang Minlo pa ahin. Athumna ka u ahin. Alina tua hung lou pa chu ahin. Angana kei kahi. Keiho chu kahin. Amaho lah a hi kei naolhum pen kahi na. Naolhum kahi kei jong hi, agun a gunda khat kahi na, ahivanga bol thei neilou gunda. Sei thei jong neilou. ABC jong helou, kamin jong jih theilou. Ahivanga, ilunglam lou lam min ahin bol kha chu gunda kahi jeng. Ahi chu hin. Chua hin, lungset umtah, hiche keiho insung hi, kalhunna hi alang hilai jong le lungset umtah ahi. Tua hi veleu chun mi li le nga um a la, mi ni bou keng adang se um talou. Kalhunna te jong, akhel tam jong le kei lhunna te ho, kapapi u le le, penpi pasal jong neilou, ama le le. Kei hi anu apa apeng, anu jong kahi, apa jong kahi, asopi jong kahi, avom soh a, kalhunna pen a. Ahivang idalhahna insung ho jong tai chao tah a um le. In lang e kilhun le kei, abun kathom hao in. Ka um. Ka ding thanop um. Ahinla, ei kah a thil kichai thei ahipon na. Aphat dungjui a po teitei ngai. Tuni nikho bang kasopi ho chu dam kimu hen lang le amaho houlim intin, thu le la sei ding, ahung chang jong kipah ding, akilha te jong kipah ding. Ahi chu chu hin tuin veleu chun, iti dan a Songpeh haosa te mo lhau a, anu apa asopi sanggam houlim jong umlou nati ding ahi chu, ama thang in asei chu kahi dap ve ahi jeng. Ahilou theilou a kabolna ana thu bou ahin na. Hiche nikho a tuni chan a, itobang mi jat ikisuto a, naote hon ipi tham asuto a, nikho lhit thei ding le kilhadoh thei dinga imu jong hi kagel a le kipa um kasa e. Chuche ipi jeh ham itile Pathen le mipi ho le hung khom ho le, tu le cha le anu apa te ho jal e ti chu kagel a hin kipa thu kahin sei masa nahi. Hijeh chun tuni nikho in amasapen in, akhonei ten, hatlou le lhinglou pumpum a bol thei khamkham a an neh tui don ahin bol ho hi, ibon cheh kei un tu hi jong neo te, nelou a na um thei lou, na neh soh kei ding, neh soh kei a iti ding, na mipi ho henga kahin sei nom in tin, anina, tunia mou nalhah ding nu hi, kahin seipeh nom kanei. Ajui lou chu ama thu hitan tin. Jinei kiti chu thil nom ahipon. Nanungsang maipahna ding chu numei hi kipo ahi. Numei ilhunna umdan ihet lou a le inu ipa isopi sang jum ahi. Tulai kampau kimkhat numei atamjo in thu asei jin. Anu apa kamat nom in kapa u bou bou kadei ati atam tan. Anu apa idei lou a ingailu lou le ijipa chu iti kinei thei dam ki. Chu saupi tah a gel lou hi. Anu apa jal a chapa anei a, chapa toh ei kidei a kingai a kicheng cheng a chu abul chu gel lou ngai na. Nu le pa ngailu lou. Jinei kimkhat ni atamjo boi ahi. Nalhunna nu le pa chu najipa sanga chu nangni kingailutna chu achom mai tan, nanu napa nangailut ding. He nu he pa, pen nanu sanga, pen napa sanga, nu le pa ikoi ahile, igilkel idamchah ni, idamlou ni jongle ikisei ahile, ineh lou ding jong kineh kha ahi na. Isei them lou le, naneh ding lai jong nangol thei, natepi jong, natepu jong, naneh ding thei. Hijeh chun, natepi, natepu chu, hilang nadalhah tah le, nalhunna, nanu, napa nangaito ding, napasal sanga, nanu le napa nakingai jo ding ahi ti, kahin tem nom in, chuteng le, akisei jouse hoi tan, kimu jouse la, mi a dia kasei pon, eiho a dia kasei pon, na, mi chu soh, soh, soh tante. Eiho chu inungsang, isuh jum soh lou bou le ti bou hi kidei ahi, mite chu nom nom hita ve. Hijeh chun Pathen, jingkah nilhah in Pathen ngailun ti toh kahet nom in, insah inlhang toh kikom dan jong them u hitin, kholai va jong them u hitin, kampao dan jong kiveng diu te. Ti kigel tulai a mi atamjo hi, kampao jong ihet lou le itatto ding mi hi matam tan na. Ngailutna jong hin ibol tampi thei jin, ei jong kipen jep angai la, tahsa jong chi jep angai. Mi dingin ting jongle nangma insung kah nate, napu, natepi, natepu le naji le, nasopi, nasanggam, naji te ho a kikah dingin china kipen diu le chun ti. Ken nom in koiman ei insung phatna ding atamjon tulai a sei talou. Eiman kigel ngai. Hijeh chun umdan hetlou a, chedan hetlou le, nanu napa te le, nanite ho chang jong kijachat ding ahi chun umdan hi hin hejep le ti chu. Kasei nom be, sei nom tampi tah um in kisei le jongle, thusei thim lou in kisei khel khan tin na. Hijongle naote jal a, ngailutna jal a, inaonu in chu kasei chang chu. Sio a ki-o ning a china chana a imut jongle a imut thapi le na. Kanu le kapa, katepi le katepu kave nom hi kajipa vang kanei kangai ti vang hin sei hi ven ti chu. Katepna nom pen hi. Jei ngailou tai. Jeh chun tua kasei ma bang mipi ho jouse kipa le thanom tah in an ne khom u tin, tui hijongle tui tah in ne diu, alhing lou jong nanghon nakihol ve vang nakilhinsah diu ahi ti kahin tep nom e o. Akhu neite an neite hon thil kabol vang alhing lou pum le lhasam pum pum a nakitong ahi tin. Nan lung oi diu, kabol bol u chu nalung oi diu a kahin tep e. In neite ho jouse thanem in, seithem hijongle numei hijongle ngailutna tepbena kahin nei e, ngaidam kahin thum e, kakipah e le. Phat abana nachal u hitin. Tunia kin eimanpi in nu, nungah Sharon, ama phat ana piu hitin. Chatol hon chu neokhat themchat kahin seibe nom chu ama phat hung kichai chai ahile, lasa dingin nu Lamneilhing chu ana kigong in lang, phat jong hi achai, dalam jong nai lam tan ahinla. Phat mong nom, ahilou le phat thum hi atam thim in, chu hi jou lang le in tha diu hin tin, Saka te aum nalai in, Doumandal Chief of Bongphajol aum nalai in, Emmanuel Clinic aum nalai in, CFPF Songpi area aum nalai in, hila chu jou lang le in tol suh diu ahi in, ahi thei ahile, lasa ding khat le ni ana kigong nalai dingin kahin hetsah in, Melody ahi in, nu Lamneilhing ahin, ana kigon nalai ding kahin hetsah in, tuin nungah Sharon phat ana piu hite. Amasapen in hitabang phat mantam tah eipeu Pa Pathen chu loupina chang masapen hen lang. Tulai hi, thu le la bui lai hijongle, mi hijat hi keiho le, kei ngailu jal a, mi hijat hi hung kisukhom cheh uvin jong, nabonchang cheh uvin, kipa thu kahin sei in ahi. Tuni nikho hin amasapen in kapi hi um tahih jongle, ama hi um tahih jongle, kapu hi um nalai in hiche jeh hin kakipah in, hiche jeh jong hin Pathen hi kathangvah kit nom in ahi. Amani hi kaneo a pat a eihin sin toupeh hon ahin, lung jong eilungset hon in ngailutna jong hi seithei lou, iti sei ding, atepi bei hi la hi eingailut hon ahin, hiche jeh hin amani chunga jong hin kipana sangpi, sangtah kahin phong in ahi. Kapi jong hi eiho lah a hin um hih jongle, ama jong hi aumna pat a alunglhai ding, akipa ding hi katahsan in ahi. Ajole, kapi le kapu in eihin sin tou hon jongle, mihem hina dol chun, hichea chu bulhing jou lou ahin hijongle, tunia nangho maiya thusei thei ding le, thu le la hethei ding, loi le pai ho toh kihou thei ding a eihin koi, nangho maiya ding thei dinga eihin simdoh kanu le kapa hin amani chunga jong hin kipana sangpi kahin sei kit in ahi. Ajole, keiho insung hi atamjo in, atamjo hi kapa te ho sese ahile chu eingailu soh kei uvin, amaho chung, amaho bana hin kanu te kiti le kanu neo te jouse hin, amaho hin eingailut nau hi asangin, nute sangin jong loi le pai joh hin kakiha bol jouvin keiho hi angailut nau hi asangin, hiche chun amaho chunga jong hin kipa thu kahin sei kit in ahi. Tuni kasei ding hi atamjo hi kipana thu ngen hung hi ding ahin. Ajole, kanite ahin, kagangte ho jouse, amaho hin ngailut, eingailu uvin, tuchung kin ho jonga hin, tampi titi ham, tha le jong hijongle, ima jousen eikithopi soh kei jiuvin jong amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit ahi. Ajole, khosunga houbung mite ahin, khosung mite ahin, area sunga kiloikhomna ho jouse ahin, amaho chungchang jouse, amaho chung jouse a jong hin kipa thu kahin sei kit in ahi. Achaina dinga chun khosunga youth club te hi, keiho khosung hi youth club mi katam hiuvin, mi lhomcha khat kahiuvin hijongle, hiche program kahin nei diu ahung kipat a pat a hin, amaho hin pan alauvin, seijing dinga chu ka field u jong hi vet thei jong ahipoi hijongle, amaho hin ngailutna jal in mi khat le ni hijongle tha apan uvin, hiche field ho jong hi phatecha in asutheng uvin, thil ima ho jouse jong hi amaho in agong uvin, hiche jeh in jong amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit in ahi. Ajole tunia hung kaloi le kapai ho hintin, aban le kanatoh khompi ho, adehset a Emmanuel Clinic hintin, amaho doctor pa hintin, Ubem ho hijongle, kipa um in, namel u mu a um jeh in jong kipa aum in, ikin u jong chu lolhing dehset in jong kahe in ahi. Ajole, thil hi sei ding tampi tah um jongle, asei ji jong kahe ti ahin. Hijongle, kathusei chu hichan chu hitante, kakipah e. Ham lou ati ham kati le, aham le tam seidoh dan dan chu kipapi um thei jin, alhunna a pan phatthei boh intin. Tuhin, tima bangin, solo khat, special number khat na lha ve tin Nu Lamthei, Nu Lamneithing. Maban hinkho a ama jong minu ahi ding tah jeh a chu, apoimo tamtah um ahin, chulai hi, ala thu hi phatah a gel a ahile, aman jong achepi a, phatchompina anei theina dinga, Pathen loupina dinga kahin sah ding ahi e. Tuin, amasapen in Chaga te phat hin nei uvin tin, Chaga te akichai chai ahile, Pu Dominlal Chief Bongphajol hi, aman hin jom pai ngal in tin, ama houlimna hung kichai chai ahile, special number khat ana kou in tin. Melody umlou hita. Umlou na. Melody umlou ahile, Nu Lamtheithing mama in la khat in, ani kiginpi kit diuvin hetsahna kanei. Pakai phai. Pakai lungset. Tuni hi Pathen lungsetna loupi tah chan hi. Ichennau Manipur sunga boina hahsa genthei kana le suna gal le tol ding se inei. Hijongle tuna hi tabang Songpeh area sunga ka chairman pu, anaopa ti ding ngai pu, ama chanu thathei dinga i um uva, chule Chaga te jong phat eipeh le, ibonchauva hung ho jouse chunga kipa thu kahin sei ahi. Tunia hi kei hi achan ding kahi poi. Chairman pu ahi jeh in, ama chunga hi koima sei thei ding chu, adang ho, advisor ho, chule secretary dang dang ho tamtah um nauvin, hijouvin chairman pu nasei bang chun, misim khojin umna a chun, mi a chun akilhang tauvin ahile. Kei hi koipa ham ham le, akeng chu khao sut ham dinga kilom lou pa hin chu ahi. Chanu, Kikim, lhang a, Chaga te ho thalheng a hung dinga kahi in, Kikim hi, kei jong langa kama amang jong imu kha pon tin, kei jong kamu kha peh pon. Ahinla kei hi ana um ding kahi in. Amasatah in, lhahna thu ahi chun keiman chibai bol masa ding le. Jan hi chun kaloi ho khat in Songpeh kiti chu hoilai ham mo ti, nang hi ti, nakho tah chun kei um lhah nam ti, mol khat nei khat u ahi kati le. Jan lhah chun kakihou in ahi. Iti lama nang mopui a nahung gon ham kati le. Ka insung mite ahi ti. O, ka insung mite hon ahi ti. Iti lama ahi ti. O, Hatgen kiti hi, Kimgen kiti ham kati le. Nasukhel ham ahile iti ham. As neo lam le na cheng a, insung khat a kanam u ahi ti. Tuni hi ama hi kamu lam kata kamu lou ahi. Jan neo, hung lou. Hung lou. Acha. Ipi drama hung lou. Ama hin, insung khat bou ma kana chen khom u ahi tin, hichun kei kana chen ahi. O, nang hi ti chun ahile, insung khat bou ma hi ti ta, ti kahi. Tuin ka chun pung 3 in kakithu kakhang in. Pung 3 in kakhang in, YouTube mo kavet na ahile, Sangha kiti film khat kamu. Hichu kavet na kahile, tunia Lharing nu hi kagel doh. Chang khat, kali tum khat aleng lha na kei nom kasa mong mong. Kanung ahal lheh jeng in. Ahinla tunia hi Kikim in, Roslyn in, Kikim in. Kei hi kanu kapa koi nati lou ding, nanu le napa le hi, nanga dinga nakingah mong mong, nanu napa hi ti nagel ding. Adang nagel pha talou ding hi, kinepna lungmonna nanei ding ti hi, avel kasei lou lou me. Hichun Songpeh area, Chin Association te ho lamkai ho. Hichun mi thum ham khat hung ham kati hin, tuhin advisor ni hung in, information mu toh hung in, amaho chu hung ding u hen lang, hung u hen lang, langa thil khat, thil neo khat, sarkar in kapeh lou uvin, chule hiche kah chun, ajun, amaho gam jat le uvin. Mopa jong hi, Mopa na kachanu kilhahna chun, mopa hung koi ti, mopa hung ta thu kasei sei te katin, kasei sei la in langa chu kakou lou kahung. Kading khom u chun lim kakikha. Tunin jong Saka te hin, amu kha hi, um behseh lou le Kikim hi. Hichun mopa jong hung in tin, lim lang kikha khom u lang kati. Hichun information secretary nu hi in, advisor teni. Chule adang ama ama jong hung le un tin, ilanga thil khat hin sei lou hung le phante. Chairman pu jong hung hen o. Apa, apa le. Anu le jong hung hen o. Advisor pu. Mopa hoi am tai mo. Ache ta. Ache ta. Mopa ama la lungset tah in lim. Oh, ache ta le. Sharon hi, Sharon Lhingneikim hi, api hi, amin lonu api hi. Keiho hi kanom inpi a ding te chanu ahi. Api min lou la a, atahpen ahi jeh chun, keiho jong bolpi thei kanei pouvin. Tuni hin, pon pe neo khat hijongle, pe thong kate hiche chu, ama in jong, pi min a akiken dingin. Kipa umin Sakate, na thilpha bolna chung uva kipa thu kisei in. Pu Dominlal ahung dingdoh masanga, neokhat, kahung dingdoh lona chu hi ahile. Anite hi phat thum lai hi, anukhah loi tah ahi uvin. A serial dungjuia chu kana toh la le, anung lang kei hin aum uvin ahile. Tu chun information khat ahung in. En bola pang ding kahi jeh uvin, phat nei mapeh uvin ti khat chu um jeh chun, tutu hin, phat ana pe uvin tin, amaho, ama hi hung kichai chai ahile. Pu Dominlal chun phat ana kilah pai dingin, anite chu phat ana pe masa uvin ti chu kan sei e. Bui neh le aneo men men amel u ne ti te da sa neo lang kei chu ahung mel u dan kahi. Kipa min tuni tabang phat pha eipeu, mipi jatpi hi kisuto dinga ginchat lou. Ka ginchat jou lou ahi in, hijongle ginchat le ngaitona khel le mi jat ahung kisuto thei jin masan, Pathen chu loupina chang hen lang. Tuni ka gel le mou hung pui ding te, akilou dan dan ka lung akhou. Jan hin jong min pu ngai ti uva pu nga masanga na lhung. Keiho kihung nailou, na amona lhung. Ahile, inu kinu na hung vai ge ti kit. Ahile, amou lah ding nu hi keiho tabang hen lang le, iti kilou na ti vem na. Avang avang siu chu, ani te ho hi, kahung ding ahoi a kahoi thei u chu na. Ani te ho tabang hen kilah kha ding u le, amon lou ding u he na. Mo pui ti te ni. Kalung amo kham jeng in, jan la chun kalung dam man in. Angkhat a sei dia keiho hi ham, kinoise nei ko kasopi pu Salo hi, akam koi jong ape ji he. Aphat dan dan hi, aphat lou hi ati thei poi na. Ahin langkhat langa, keiho insung cha hi kakisuto uva le aphai. Insung mi kiti a achom kim na. Achom deu khat kun thu an sia hi. Ipi ham, aneo lang teni hin, upa hi control bol e, in tiu chu. Aki control hilou, kasit ji hen va hi chu. Kei le ani neo hin na. Kasit ji hen ama hi. Ama hi kaka hin. Kuki le kaki hen chu kei teni hin. Ka Kuki teni ti ji hen chu kaka le. Ahi ti chu, ahi le se ve. Lhingneikim na vang apha in. Lhingneikim nang tabang a vang pha ding um pon te. Nani te ijat ham khat hi ji hi kanei uvin. Kakimalo um dem. Ajo a nani ahin pen te te chu ji nei le nga chu. Napi na dal a dal phat lou chu. Nge, apasal pa in akijampi ding a ti a, apasal pa bu kha ama jong adei dan a chu ajipa dal chu. Kapi in hilai jao kun kaneo lai. Ai, nani nu hi kakou lou mo mo. Hoilang thil le mi ngol khat nunga hung kipui ham a, ti jin kaneo lai a sei kun lou kei jin na. Keiho hi ani keiho lai a hung na hung da thei kei, apha behseh kom hi na. Kiphatseina lou bia apha behseh kom hi. Kavangphat lai u kiti le, kachen nop lai u chun, kapa dam lai chun, tu chu hi kakipana tah khat um in. Akikhen di tah um kiti le, tu noi, Neisel veng ga cheng jang leu chun, atamjo hi Tuiningkhang anei uvin na. Tuiningkhang te le Songpe te kiti chu pao in jong ana kive pouvin. Pa Jangkhokhai hin, kapa hin, ana kilungset mama jeng uvin. Pa Jangkhokhai hin, ana sei thupi pen chun, kapa koma, U Paothang, nang nama pate hi ahoi thei e, ati na. Pa Jangkhokhai hin, inu achan chu. Ahile kapa hi lu, alu kham. Jangkhokhai le pira keima pate hi bang a ho chan. Keiho kaji te ho ya pha thei ve. Pam, in hi langa hin, insung a in kin khat a mai ang le. Keiho sang in ho ya thanung din na. Amaho jong pan ala uvin, keiho jong hi, kakimu hin, amaho jong hin pan ala uvin, tia hin ho kimang hin. Tuni nikho hi i gel a hi kipa um tah in, Neikim napi in nan dalha tai le, napu jong adam in, nanu napa hi. Neikim hi mi peng vangphatah khat ahi. Ajo khat na hile, kahin sei nom pen tah chu. Nanu napa in, anei val a natong hilou, anei lal lal a nurse najilsah ahi. Bangalore pe nalhun ana hi. Tua nangin nalhun na ajo khat le. Kei hi nurse kahi in. Sum hi tam hi jong le sang li sang nga nalo ding hi. Ajo khat le. Kilesah na tah nei gel in nati. Kei ka nurse kan, kei nurse kajil doh hi kanu kapa in kapi kapun genthei tah nei lal sa sa hi chom hi. Siki namu a nai jong le. Nate khut na nakhut ngai hi. Sum kiti hi mi kitona pen hi ajo khat le. 1000 cha kalom chun kilesahna din nasakhao hin kipo le, kana kipo nge nge ni le, nakipot cha le chu. Nakihet chik ke din ni, jo khat le. Ajo in, nani jan nani le, na tampi tah khat ahin sei tan, jo khat le. Ahin sei tan, asei ma bang chun jo khat abel hin sei la kit tang kati. Nani le thusei ho chun nakijui a, nakipo ra cha kya ni le. Nalhunna a jong hi koima le nakipo mo lou ding ahi. Mi ikam tam le aphai. Pa insunga hang pulou bia na ma hi, nang hi, ipi ham, nanu le napa te ho lou hi, nanao te ho lou hi, sese nang hi, ipi ham, mo ba na na be jing mo hi. Nang nung hi ma hi, ni ma cha cheng dei ko hi. Henu, bu ka duai chu ka duai hi, nangma na ham lou ani le, nang ko te chu, na lungthim a chu hung lou ni, nang hin ko man chu he lou ti ni, ji chu. Napi napu nanu napa chu, ni ne wa pa na sin ji wa chu, na ni them ba soi le. Hi ni ki mi na soi ta, an ko wa ko ba su su chu. Tua in nalhunna chu hung thei lou ding ahi in. Hiche pen hiche chu. Nei e sung le, nanu koma henu e sung le, nei e tha, nanu tha dia permission nala re, chu kan vai la. E chu phem te na vangphat dan na chu, keiho hiche kanei u chu, napa ho napu ho loi. Na nang na le mo still a me ta i mo pu keng keng mo ko i pe u. Nang tu chung na vangphat dan na hi napu te ho, napa te ho loi. Thil hi tampi tah hanan kipu re hi. Mi a din tam hi, e ho na ta ma ta mai tai. Ahi chulai la chun, ajo khat le, kiletsahpi na ni le, mi phat lou va le, koi ka ni thil ka na ding lou pi chu. Nang mit mo nge nge le, na te pi ko. Saron na kon ken jong ka rei po, na kon ken nge na nan thiat ding ni, chi pa chu nan bol lou be ding ni. Kan ti nung na pen chu, tu chu ni jong kihom. Ha, ha, min ka kiham bol min na ni te hong nei lou. Ngan kahi uvin. Ahi jong le, kinei lou hi jong le, nang lom lom. Keiho, nani te la hin mi jat kei mo ka tam thim uvin. Hiche lai la chun, nani alen pen le, athum nunu bou hin, dan amu hin, adang sese hi, ahu gal a jang mo kai uvin. Tua hin tu chung hin nang a hin kipan hin ka kipah in, kei tu chung chu, Thingnekim te ti. Kati an ti uva kipa chun ka kipah nai le, amaho hin. Bu ho ti ti chu ka la ha nem kinem ne. Ha nem kinem to na bu ko ho pi lo ne le. Hei vai le jan ni khat ni langa pat na chu. Ka kihoisah chu. Ai le tu ji ka ka mu le ka cha ten na pun ve nan te ti a hoi lo pe nan ki ve, ti ki ve. Hoi lo, hoi lo le ka ti ta ka ki ve, ka ti ai ti chu. A hoi a kihoisah ka ba. Jing ni ho ni me ba ge chu. Ka kisem ni sum lut behseh nau mi tak to ni le lo de le di la kam lo le. Ni le mo lo ma ko lo le tu tin kei ka kiha sem behseh. Sum lut behseh. Lo pa sum na le nge le te le di la mo lo ma ko lo te lo kam lo le. Tun ani ho chu hung ding to ve lang. Bol thei bol mon hoi lo hoi lo le. Kihon jong almirah khat le. Dressing table khat kan sem pi vin na. Hung ding to vin lang. Hung ding to vin lang, chu chu hung pi vin lang. Aja cha cha hung ding lo ra hung. Ani he lam la dam lou. Lupna pat pu ro thei lou, ani ne ne van lang dam lou. Ai je je a cha cha hi a hoi si si. Yo, tu tim ka kila cha la ka pha lu chu chan chu ta te. Pathen in phattheina boh hen o, Christian insung dihtah semdoh dingin nani ten kabol thei sun u hiche kan bolpeh uvin, Pathen in tamtah in phattheina boh tahen. Mi hi, ipi ham, eiho hi ineo a kipatsa hi, ham, Sabbath ni pon amang te i, Sunday mong hoi mi ai sin behseh lou hoi mi ai ang le. Tu tu ngai ni kimi Sunday mong dinga hung lut nai tai. Ajo khat le, keiho na ni keiho bou hung ku ka hin lang. Min, numei le bar ke lha lha na ti hi. Tuni a chai na ni tai. Sabbath chu tuni mang hil ko mi lang. Jing a na lhun na kipat sai. Na lhun na te hung chu dei jing mo ti chu kan, ti chu chai na kan sei me na. Ka na la ke nem ding thu sia. Microphone la lam sin, ka na ba ma dan. Ka na ma ko pu thong ki mo mo ta lo. Ka asal ki la ko pu mo ni kan ngam ke. Masa in tuni tabang pha pha ei pi wa. Hingjing Pathen la ding Jesu Christa chu min ka thangvah ka ni. Tuni phat thum kan lut mai te. Ang khung ngai min, insung mite ho hi. Amasa pen pen ani ngai min lang. Songte Area Christian Fasting Prayer Fellowship te program kan masa pen ding aban le dong mi la kan ni. Tichun tin amasa in. Tuni i chanu i naonu. Mi kim khat sese le, Sharon khu khe kha hi be, ka mu kha hi be ati. I mu kha lou nau chu ipi ham. Aneo a pat a pha le na le kha sima i mu kha lou hi. Ahung le to in, pol 10 hung to hin in. Pol 10 hung lou hin in, nurse hin kit le i mu kha kit. Nurse hin le, nurse ahung lou hin kit le. Gam pha jang a. Emmanuel Clinic a na to kipat kim kit lou ahi. Hijeh a tuna hi, amu tampi tah Songte Area Fasting Cell i um diu ka tahsan ahi. Hijeh chun tunia, chanu naonu kilhahna hung jouse, i bonchauvin ja dinga lom. Masapen in, inneipu, Pu Paothong ahin, Kimthenpu David ahin, chule MLA pa ahin, um che ta jongle. Chubana gopui dinga ho jouse le, tunia ngailu a hung, nu le pa, nungah gollhang bonchauvin, Christian Fasting Prayer Fellowship min in, ka jana salam kan pe masa ahi. Hallelujah, Pathen loupina chang hen lang. Chief of Dokusat, ama hi tuni kalam chela na. Sport na football a kana kipe ding ke pa hi. Tuni na mel kamu in. Mo pu ya hung sese khat be hung ding do di mo, mi yang pa ba. Tuni Christian fasting te hi. Hahsat ni, genthei ni, musit, khojin musit ni jong le. Genthei te ka kap pi uvin, hahsat te ka kap pi tang ka kap pi uvin, tuna nop ni ahi, tuna nop ni ahi, kipa, kipe ka pe nop ni ahi. Tunin vangset um tah in tuin, apa le ma tang in sei tai. I khosung area, sungpi area, mi khat, Salpai a, Ngamboi kiti, Houbung si kiti khat in. Ahin khu, la la chu nan san in. Mi hi hing bangin ahung thei tai. Keiho fasting te jong hi chairman pa le secretary pa, aga hai to in. Pon khat a khu, a khu an lang kin hin lap te, te ding ahung ki kan. Kei sa lang a ka pang ta in nang hi pang pang te kei kong pang in. Hiti chun tuni hi, ya ma sa nang sei banga chu, nga thei lou, bol, bol, jinga chun thei lou, ya chu bol te te ti hi. An sin na ban nang he lou tin. Hoi in hoi thei lou tunin ka naonu ka chanu Sharon Songte area fasting te in thilpha khat bolpeh lou ka nom uvin, hiche chu Songte area Christian fasting chairman ahin, secretary ahin, am jouse bonchauvin hilai a hung lum na chu hung lang kipa thilpeh chu peu te ti chu kan sei ka nom e. Tun langa hung jouse hung doh dingin Pakai min kan tem e. Christian fasting te, chairman pa hung in, bana, secretary pa hung in, adang, advisor pu hung, advisor pu, adang la, adang lu ha. Adang, khat ve ni, assistant pa hung in ti. Seipu. Kino pu to. Bu le me. Ati ati atu ngai. Ne lo ri ati ati le lai cha ni isi mai ti oi. Bu le bu me te ni ki ri lang. Secretary pa, chairman pa, sim to ni. Secretary pa amin jong le ken kan simdoh ding tan. Presented to Miss Hingneikim, by CAPF ti chu shortcut a hung kijih ahin, chu het cheh diu ahi. Pa hi, Dominlal ka toupa, mina kan bol ta. Dominlal hi Kangpokpi Sadar Hills a, Kuki Inpi Vice Chairman ahi. Program jong hi, na kam lu jeh a ka thap thei. Phone ka bol in, Songpi a. Hung lou lou lou, no ka khen de. Tua hi, Dominlal a ka bol e. Tua, ka lamkai ho, tu na hung tam de. Dominlal hi Sadar Hills Kangpokpi a, Sapormeina phat kon, Mongpi jang le Thingbung jang kikah. Kom tabang, jang tabang a ho cheng ahi. Ka hung tei tei le het ko lam. Songpi haosapa mu lhah na chu ka hung tei tei le he. Thangcheni chun ka hung thei lou ding ahi tai. Hilanga sepai ho toh kimuto louna khoh tah khat aum tai ahi. Hung kalson thei lou ding kahi tan. GPay nanei em katin, kanei kinei deh ta katin. GPay a paisa nang thot katin, tunin Saron Lhingneikim a ding chun, blanket khat nana choh a nana pe thei thei le ti ahi jin. Tunin, a u Dominlal ti dam, a pa Dominlal ti dam, ama, Sadar Hills a pat na, hiche ngailutna jal a, blanket khat ahin pu chu, tunin, chu, Thaboi in join lang, ti ka, Dominlal minin, ka pe te ti chu ka sei nom e. Che, Papa Dominlal in, a hoi hoi, chu chu min tin, Papa Dominlal kipa thilpeh nan pe, ti chu ka sei. Abana hi, insung mite ho, hung kila pai pai lou, ka thang lou le, hoi pa, hung kila pai pai lou, phat na chu lou le. Cha chu te ko da pa, kun ka sung mite ho. Ka thang lou. Insung mite, phat ahin, ka hung vai kei jep u. Nei na hi thim lang ka hun boina nei jeh chun ama gari a hung nei. Ka kihou lai uvin aboi jep in, ya ka hung kei sa uvin, kiphalam le jing in. Tunia ichanu itunu ngailu a u le nao mi jat hi angailu a kikhop thei jal uvin, naiya gamla sa le lhanga kalson jouse insung thagel in ka ngailutna le ka jana salam kahin bol masa e. Saron Lhingneikim, Ningkholing Lhingneikim ahi. Api min. Saron hi apenna hi ka u Ningkho le ka u Paothong, Lailika chapa ani channa. Sopi Seikholen aum talou. Anu adam in, anu in adalhan. Chinung sanga, api le apu na ngailutna, apali na ngailutna, hichan geiya ahin khokha a. Tunia, hitabang lhahna kin theng, dan theng atup ngelngel. Ama chunga puilhun jal in, ama jal in Pathen thangvah kahin pe nahi. Chuche hin, insung a kiti le, khat aum in. Tehson, ning le chang in khel tum ane ti banga chu. Halkhat kahin sei ding ahin, sei jong nei tau nati. Keiho hi Kholet te, Songthal a hin, abul a kakipan hijongle, Haokip nu sunga min, Haokip bana Phungsong kakiti u. Phungsong bana, ngahana, kahung kon nau chu Kholet te hoiya hung kon ham, Henglep a kipan a hung kon kahi. Henglep a kipan a hung kon te chu, Khai nga kapha u. Khai nga lah chun, Kholet a, Henglep a hung kon te hi, Kholet te hin, chuteng le Thangsi te hin, teng le Bumang te hin, Khoipi te hin, khat chu Tingkai te. Cholai chu kondoh, Henglep a pat a kondoh hi. Hichang chu kahi ve. Chea kondoh la chu Kholet te. Tunin Gilching na, ahilou le, Tuingam te, Bongphai ho te, atu da umlou. Abon cha keiva tunia hi, Khulip te, Mamo te kichi chom lou hi. Hiche a covering chu Khulip te aki. Hia chu insung kiloikhomna pa hi, akiven, bulbu henna, thina manna, ahilou le tong man tong, ipi ham tho le kin amai le. Hitabang insung a kihet lou ahile, phamo ahi ti hi, hiche a chu tunia hi. Khatvei chungin dan akibol in, in lung koi tabang mai le, insung in pon sil ding. Jinei chanei a mai le, Holy Marriage a insung kiti mai le, bel pe ding. Adan dan e, itam tu ko la khom a, lu tong man tong man le, phat na kidal ding, insung in pan la ding ti hi. Khat aum jal chun, nailam chai ma tuni in, chanu nang tunu in, hitabang dan theng a kinei nan, ani ding chungchang a hin, insung in kigel in, hiche, pia lom ahi ti hi, hoi hijongle insung min kan bol uvin, hiche kipah tah in nan la ding tin. Tun lamkai insung a hin introduce neo khat bol ting. Phat chom ana da caretaker a dinga hin, U Pau, Khulip Pau, U Thangtun in, lamkai ahin gong in, aman ahin dei lhen jing ahi. Keiho a ching ding a them nang pai kahi pouvin, hijongle abul patna, chomkhat a dinga chu, temporary dinga lamkai ahin gong hi. Tun lungset tah in hung ding leu. Kipa um te chairman dingin Pu Ngampu. Tule, secretary hi kei, a chom ana caretaker, kei hi caretaker ko ni. Abul a mana le thei lou. Chapang le athem tampi ahi. Ahile, OB la chun Thangkam hi ahung thei poi. Camp visit hung bol ka jao, ko ahi tin. Hung ni lang hung mai thei. Ahile ama chu tin tin. Chubana, tunin adang ho hi, lamkai dia kilhem, Mamalin, chule, Jamkhao hung bang. Ahung lungset tah in, ahung chang chang ding deuh kipa um te, hung louna tah. Chule, kaseina bana, tunia hi advisor hi haosa jouse. Chubana chu chung chung a i upa u hi, inpi pu a kinei hin, lhunna kunna kinei hin, U Thanglun, lungset tah in le kipa um inte. Hung ding o. La kai kimanna ma hin. Chubana haosa ho, insunga haosa, tunia, in sei leng, Pu Satsei hin, chuteng le, Pu Mangthang ahin, Pu Letsei, Helang Dongkai hin. Adang pu lungset tah in nang lung in leu kipa um inte. Pu Lenthang, Mohelphai haosapu. Ama hung lou vang le, ama khel a, pa, haosapu lam hoiya. Apa le pa hung ding in lang, lungset tah in nang kipa um inte. Ngam lou ham. Ti chu, la ding chun tutua hi, sopi a ding hi, in charge Mangthang minam ji hin, Mangthang lungset tah in le kipa um inte. Abana, Lamyang um am? Um lou. Ane pi um le kipa um inte le um le. Abanin, Pu Letsei um am? Um lou. Pu Satsei la. Um lou ham? Hung ding le kipa um inte. Hichang in lamkai a dinga hi, haosa, kho thum kanei uvin. Kipa um in lungset tah in tou uvin. Hiche, tuni insung introduce bol ni hui jong le. Survey hung kihung nom in, visit hung kibol nom ahin, henla hung kibol le hi khat le. Hiche chu kasei nom in, chuban kit na, mi lomcha le Khulip te lomcha hi vin. Mi mat se me kha mi hilou hi. Lei le la kasei pum bai ang kiphalou hi. Jong le tunia hi, thiloi jouse hi, abul hi hung kipan ahin, hiche kingailut diu, kikhoto diu, thina manna in lang hahsat genthei ni kipan in kidal diu ti pa hi, tuni chomcha kasei doh nom in, hitoh kilhon chun, tunia, insunga lamkai, Inpi pu Pa Thanglun ahin, chairman pa ahin, am jouse hung uvin lang, hiche hoi jong le bel khat, i chanu Sharon Lhingneikim Haokip, Keini ni dinga eihon insung in ibol thei u, ilhah thei nau, chuteng le ipe thei u, presentation ibol thei u, chu pe u hen kipa minte. Le chi hoi jong le neocha jong le insung in kipapi patsan a jal a kan ti nei ve. Kipa min pha, hin thu jong hi atam in. Serial ana kikoi sanga hi phat thu hi atam jo jeh a hi neo kha iboi u ahi in. Mipi hon ana hethem u hite. CFPF jong hin phat aman doh hita. Kipe nailou ahi. Aman doh ta chu na. Dominlal jong mong ta na. Akhuti le, tua phat mong ding hi, Emmanuel Clinic te kim u hitam kim lou ham na kigong uvin tin, amaho masang a hin, Nu Lamneithing in achaina ding mong mong in la khat hin sahpeh uvin tin, Nu Lamneithing in sah chai chai le Emmanuel Clinic te na kigong uvin tin, amaho hung kichai chai le, ahung tuni ahung gamkon langa Reverend Lalkhoset. Aman hin jom kit, pai kit ngal in tin, ama hung kichai chai le. Saron tunia phat imanpi niu kin ineipi nu, Saron aloi ho akitin, ti phai le na, ti na, amaho chu achaina kit ahung hiuvin tin, aloi ten ahin man chai chai le, vote of thanks. sanga hung ding to, thusei them lou nge nati. Kei jong chule jong khat kajao e. Chule, masapen in tuni phat pha, bu le dai kai lou hela, program te imansah u, Pa Pathen chunga kipa thu sei masa u ahi. Chule tunia hi Sharon hi neokhat gasei sao deu. Tarik 20, amasa 20 a chu angai hin, kei ngai. Chumasang 14 ha, 15 ma chu availhahna, bapot thum katha a, aloi ho toh kaneh kakhom peh ta. Ahi cha chun, sa nahung lou le kaha se ding ahi ti phat chu peh. Kakigel gel lou le nurse ho toh kihou in katoh khom peh kakihou in. Tile iche u le chun na clinic kha ngai. Kha taute kati tuni chu kakha u hin na. Ahivang chu mi khat ham ni ham chu emergency a kisukha u le. First aid beh ana bol ding chu kana dalha u. Chule ama koma kipa thu khat kasei tum chu. Ama kin a hi kiche lou le tai kakivan lou ding. Kei jong hi mi kisem smart nom lou. Doctor ahi vanga dressing chu ngai poimo lou mama kahi. Ina ko oversize ngen, kei sanga len jo jo ngen ka. Ama jong min, doctor jong, doctor te vanga kilou e ti chu. Kei khosa lou. Kalungthim le kachihna mi kale, koima kasangkhol katoh a kajel lou. Chuchu hi, Sharon jong hi ahung til chun, kei tabang, mi ham lou. Mi thip bet bou. Hung kisu khom khom lou tuhin, ngalchang sang ahilou le, umpi sang a kho jong ngen kahi ve tuai. Thingnoi hung jong le, kakinahpi u, sumnoi hung jong le, kakinahpi u. Mi phalou, jukham hung jong le, akidilpi dan kahe soh kei u ta. Tua Sharon jong ahilouna khat seh toh, nabol kei in ding chu. Nidang toh bol talou chu, oh, ngai, nakichih thei diu chu. Chuchu ahin, chule tunia kahung louna pen chu ilam a, kilhahna, kiti dan ahitai. Jinga pat a khu, mi ji mi mo ahitai. Tuni lha hi, anunga na, last na, hung lhahna ahitai. Ama jong hung vangpha intin, chule cha le nao, ji le cha, sum le pai, ahilou le, natna satna ho, Pathen in veng intin, ama, ati, hung jing tai. Chule, tunia keiho hi, kei neipi toh hi, blanket. Midang a sang a len jo, kan jo le. Chule, nurse ho in pian choi ham kahepon. Nurse ho jong intin, kei neipi jong intin. Hin choi vo le, choi kachoi choi le, keiho pa kichai dei tai. Chule, tuvala len kan choi ham chun, mi neo in alen akidei na. Chan chu, Sharon in jong, ajipa, alen khat le. Ken jong, kajinu alen khat kakilhen. Chu bang chu hi. Nurse ho jong hi katao. Kei tabang alum alum kati chu. Ahung te va chu atheng atheng hi va, kum khat kum ni kum kivah le tai hi, kum kivah poi. Kipana salam bol e. Kei tuna mou nei ding te la hung ding pa hi, mou nei ding pa Minthang hi ka tupa pa hi, ka u chapa pa chapa na, pasal lama, numei lama louvin, pasal lama ka tupa pa hi. Chuchu i kihetna ding tin. Ka beng lou mong in, chubana chun kong hi, ahoi talou jeh in, thu sei them lou ding kahi. Jongle ka kipah behseh in, chomcha khat ka houlim ding kati hi. Lhaijat ham ana chesa chun, haosate sunga hin cha-om in kache in, cha kasei choi le, Natuteu hi kanom ui, kati. Natuteu hi kanom ui, ti chu nachan nanu kadoi ui, katina ahi. Chutobang chun, pate hon, eina phalsah un. Ijat ham che numa, tuni program hi hung kiso thei a um hi loupi kasan, Pathen kathangvah in ahi. Kakipah behseh in tujan tuni hin. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Lhingneikim, ama hi imatia kamu khalou. Sa hon khat jong kadonsah khalou. Imacha kapeh khalou. Nangmui sunga ka ana seilen a, athemna ding, ajilna dinga sum le pai ima jouse nana sen u, nana doh u, tuna loupi tah mai nachoi u, nachoi u hi. Kei tunu dinga hung hi o, loupi kasa hi, kakipah hi. Sa hon khat jong kapeh lou hi. Tuna kei insunga katunu dinga hung mai ding hi loupi kasa, Pathen kathangvah in, ama chung kipa thu kasei, nu le pa te insung mite koma kipa thu kasei. Sapi un seipong katin, kakipah behseh in kati jo ahi. Chutobang thil chu, i custom dan in, pao chom chom thong le, custom dan a hitia na kiche hi. Chudungjui chun, tuni hin, kei Thadou pao chu katho ahi, jongle katute kachate sese hin, Neisel pao atho ahitai. Kei lamlen chung lama kipat a, kei tenga Thadou pao kana tho. Kachate katute ho sese, Neisel pao tho kamu ahitai. Ana kipah lou jongle, tunia hi, ji le pasal a kinei hin, mi akaikhom ahi kati. Na, ana kikha lou jongle, kachanu nu jeh a hi, tunia hi kapute soh tan ahi kahi, kakipah ahi. Hichun tampi seipong katin, tunia navailhahna thu ho, thu phatah tah mai sei, ka insung a dinga, tobang nanei sei sau, phatah mai a khosa ding dan te ho, nei seikhum te ho hi, pastor pa apat le adang dang, chutobang ho hi lungdam um kasan, kipah um kasan, chutobang a chun, katunu lui hung um le, kadoi hin, amavang kei hi, mihat lou, mi nei jou lou te kahi uvin, ahi ding bang tah kavetkol thei lou chang um mai thei, jongle te ho chun nei hetthem u kadei. Chun achenna ding insung hi themcha khat, alhangpi atam lou cha, ihet ding uva kadei khat ahi. Kachapa, kei hi, mi thum kahi uvin ka u te hi, kei aneo pen kahi. Tua, ama chenna ding te hi, amilai hi. Na, ama hin, cha thum anei. Acha thum te lah pasal, amilai ma hi. Ama chun, cha thum, cha pasal, pasal ni anei. Tichu tunia apasal ding pa hi, ajipa ding pa hi, pasal ni ahi. A upa hi, sepai a pangin, tua minthang katiu, amou le ding pa hi, ima tong lou hi, lekha vang themkhat ana he. Chutobang dinmun chu, a in anu le apa damna lai in, chutobang in, insung mi chu kati hi, atamjo pi neilou ding jin, achenna ding ahin, asopi te numei khat um intin, chuchu toh, khuti ula chu cheng ding ti hi, iga he ding kadei hi. Saupi seipong e, kakipah behseh in, navailhahna thu te ho le, thil jouse te ho kangaito le, kipah um kasan, kalha a sei le hi. Hichun kakipah e ti chu, nalou va kahung phon hi mai hi. Jing le, alopna thupi tah bol jou lou ding hijongle un. Kichenna program chu, moulopna program kiti chu, aham khama nei ding kahi jeh un, ahung thei jouse, tuna hung khom te ho hi, ahung thei thei, ahung thei jouse te ho, atam thei pen in hung leu chun ti kahung sei in, kahung sei le hi, kasei khel mai le, eingaidam un, kakipah e. Phat chu ana sot ta lheh jongle, phat eihin peh uva, conductor pa chunga kipa thu kahin sei. Keiho hi le Phaileng a Childhood HT ho kahiuvin. Tuni kaloinu dan thenga ji nei dingin kakipapi mama jing uvin. Hitia hi kachau toh, kanao toh, boisa sa kahung u hin. Kipapina jal in keihon jong ngailut thilpeh in ponve khat kahin pehpeh nom uvin kaloite min in chun in tin. Chuchu keiho phat hung hi ding tai. Hin kai tan ui. Houlimna phat hichan chu ahung hi in. Tua hi vote of thanks lampang in lhun diu ahitai. Vote of thanks ahung kichai chai ahile, phat chaina le ankong taona ahin manpi diu Upa Chungkhulun Haokip akiti in. Ama chun phat ahin lah pai ding ahin tin. Tuni nikho a ikin manna chung uva hin, bolkhel jong um thei ahin, mihing akihi in, bolkhah lou jong um thei, bolval jong um thei ahi, ipi hile, ahun le aphat dungjuiya ina chai thei tah jeh uvin, Pa Jave Thing chu loupina le thangvahna ama hung chang thei, hung chang in tin, tuin vote of thanks pepa hung hi in tin, pepa kin hung kichai chai le, phat chaina toh ankong taona ahin manpi diu Upa Chungkhulun aman phat ahin lah pai pai ding hetsah e. Chule kipa umin, phat ho jouse a kona in pu, phat asei chan geiya in pu Pa Pathen chu thangvahna loupina pe. Tuni in mihem hina, kho le veng, houbung akium, kin le dong tampi akium. Tuchung kin hi, moute langa, September lha a, mou kidong pen. Amaho dia chu October hi te, keiho chu Christmas lou kati. Chikah lah hin, kahung kihouto to uvin tuni kho hi, alang langa pha kahin sa. Hijeh chun Pathen henga taona ana kinei a, adeh a, tuni jingkah jong chu, ajan a jong chun thina um jin, khulanga kin a kiman kit le, kimu man talou ahi ve. Hijeh chun vannoi leiset aboi mama in, u le nao sopi sanggam ahilou le ngailutna jal a hung kalson ho. Ahibang tah chun langa kum kho ni kho thum hung talou ahi. Chuti le tuna jong hi kat lou ding ahi. Pathen koma ana kitao, tuti jingkah jong chu. Chulai muna kho a masang nge a chu. Pathen henga phatecha tilsuh a ana kitao. Hijeh chun mihem nupa chu ipi ham, hilhing lal jongle, jingkah sea hi Pathen henga taona kinei lou le, inei lou teng le, ichena, itohna, ithamna kisuh thei lou khat um e. Hijeh chun Pathen in itaona u eisang uvin, tuni chan gei hin program chai thei a chun Pathen henga kipa thu seiyuvin, chule ahung khom mipi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kahin sei e. Chule abana tuni achom lam in seitu tilkhouna iman a jong ijakai a sei ta. Hijongle tunia hi reception a tou ho ahin, chule conduct nung ho ho. Pathen vahchoi la hin sa ho. Choi jouse chu i o kiloupisahna ding ahipon, Pathen i vahchoina. Nabol jouse chu Pathen min loupina ding bol in ati. Ama chu, hiche dungjuiya kin mang ho jouse na chung cheh uva, insung mi lhalem in kipa thu kahin sei e. Chule, lamkai MLA pa jong hungin, dingdoh phat a chibai kibolna kahin ti le ache kit tai. Ipi jongle tuni hin, u le naote ho, nikhat seh seh program ahi ding vanga chu, insung mite ho hin, mi lhom ja hin, akiboipi chu, lhakhat val lang hung kiboipi. Aneopen a chomlam pen a gasei dinga chu, bong ho jong chu tulai heuvin, ipi ham, Nepali bong kikai thei. Amasapen a, bong kona, bong in a kiche chu kikai thei lou kimu le. Ahile, tuining lama kipu chu kahung hi. Kahiu, kalhau le, akitop chu khao bo ten. Hai mo ta la ko lama adan. Ahile, ama ahile dan. Ko chang kihe na sang la khu jam la ding. Aman, anoi a lo. Akeng lam khat a so lam ni ang sa. Na, akai kha mai mai. Chuchu Pathen lungset in hiche, Kalang ho hin, kiang han a o an na chu. Chua chu mong ni na ache kit. Ahile, apong chu ani kai lou nang gari na chan a nin hoi lou, ipin ta ka tao. Hep a kan hoi lou ve tu ka, lam ngai um lou. Lampi si la ta. Mi som le mi. Ka hen ka put nu le lam som chi la ka ki ma tao te chi. Chu ba ki la chu camera man khat tao ki na. Ai ki chat thei ke. Na na cha bang chu. Kan. Hitia chu kimu. Na mi thi kit. Jut lo mo se si jan la kichi. Hitia chu lhamon na thu kisei a. Chi jong kimu man lou. Hitia chu hom thum ta program kimu. Ti hi mi kimkhat in tua program chu asot ta mai mi ti mai chu na. Chua chu le nau te. Ahi ding bang in mi ahung tam jo ko ka sa in. Ahi ti a ang chan sin ko mi ko hi. Ka kipah u khosung mi te. Na chung cheh uva kipa thu kahin sei e. Hia chu ahung lou um de. Chule, kah akita chun akisei. Kah ni akita masa na chun, ipi ham, timing apung ta chu akipoi. Anu kha a chu kipoi ta lou chu. Chua chu, ipi ham ipi ham. Yo, Pakai nikho ni jong chu tarik fix ni lou. Chubang a chu, Pathen lekhabu sim a hile, vangam lhun na dinga tarik nikho kipoi lou ahi a chu. Pathen Bible a chu kitekah ahi a chu, chu kan jao sah lou ahi. Nan het kit na. Pakai nikho hung lhun ni jong kihe na. Tuni na ni nu, kitin chun, Sunday ho chu tin, biam, iman ta pai. Alam khat a chun, ahi na, ni se se. Keiho hi acheng khom hi Saturday le Sunday kahi. Athupi na. Kolosse Bible a chun, mi khat chun, nikho khat chu, aja ta mi. Ami abang khat chun, nikho jouse chu kibang abol e ti chu. Ahi ti chu chang le chu, Pakai jal a kibol e. Na. Chua chu, Sunday, Saturday, Sunday chu ahi na. Cha sa se, sa te an bol. Saturday chu, asi ha kiti ahi na. Nisa kiti ahi. Athupi. Eima chu, Pathen eima kiti. Thupi ahi. Hia hi in kipa umin. Phat ho jouse hung kichai thei in. Chule, hiche thu isei a lou ham. Hiche Songpeh haosapu amasa, Upa Thang chu, ama chun bia khang lhun lai man ahin. Chuchun phat tam a kibe na ama chu ta eida ta. Hiche chu, hiche chun lungthong hung lhun in. Ka u beh chu kei u beh ahi. Nang na pan le le. Tuni chan a hi, seithei seilou umlou ahi. Ana kigo uva, hita hi. Program ana kimang ahi. Ti ahin, tuni hin mi phattheina le, ahilou kipa thuseina hi, igel a hile, youth club ho chunga kipa thu kasei in, naote ho, chule tu le chate ho, tu chunga hi, keiho in mi lhom kai jing in, sabol nang meiho ding jongle, kajo lou diu ahi. Biang langa, hoilang langa, meiho ding jong keiho. Hiso jeng jong chu pan hala, tua hi golvah nau hi, hung kichai thei ding ahi jin, amaho chunga jong, kipa thu i chun ni, thalheng in kahin sei e. Hiti hi chun tuni hin, tunia hi, achaina chu, insung mite ho, in ngailut na jal a ana um ho hi. Chujeh chu, hiche hi, nomtah a, ipi ham, achedoh umlou a, ahilouleh, haosapu inneipan aseina. Tulai hin isei le, anom lou kha um jongle. Amun a neh dinga, phatah a ivahsetna neh ding. Chule, kidop le, ile, khosung mite ho. Hiche chu bol lou hitin, hitia chu, tuchalang ho, me, kamang ho. Amaho, phatah a hi, ahin bol tup diu ahi. Hiche jouse chu, an le thudol lama ahi. Phatah a hi, ahin mat tup diu, ahin mat kol diu. Khosung mi hung kijao lou diu. Ijemtia, fiam, thu kamcheng le a diu a, kilom lou, ahilou le. Fiam, la ding a sei kam le, i kingai kin lou. Koima vang chu anei a ichi a ti ahin, tuni hin phat jouse in chaisah u Pa Pathen chu loupina le thangvahna ipeuvin, phat jong hung sot tan, thu tamtah sei ding um le, phat chu chan chun chai u tin chule, kihon jan a chun, ahung gam kul lang te hon, tulai hin bol lou ding ti le khat an bol a kibol teitei, thilpha bol a kiti, ijong chu kihon lou, tiu a, Naote ho, hung kibul un lang si thilpeh, hiche chu, kahin bol le chuchu, keiho kin tunia chu, akichai tai. Hilanga hin hung lou un lang, eiho ibol ding. Ipi ham. Tua hi, achai le kei a na, phat ni. Hung ta lou. Ha? Ahile, chi kichai. Ilam la bol ding. O, chi lam chu pa, phat ni, themkhat agei sam behseh a chu na. Ahi a chu va bol u te kiti a kisei. Kipa umin ichan chu, bol te kipa thusei a, isei lou hin tin. Kamang jen ni sei khel a um in te ding chan na. Hichu kimu ching lou hin tin. Isei khel ho, kingaidam isei khel la thei lou um ngai le. Pastor pa, ti chu tuin, Reverend Paul hin sim le, ante. Laiya ding a chu, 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 chu. Hun chaina ding le phat chaina dingin, keima hun khana le ankong taona hin mang inge kating, nalungthim cheh uva neihin kiginpi uvin lang taote. Eingailu penpen u le eilungset penpen u, vana lamtouna anei a, leiya kengngapna anei, hingjing kikhel ti ngai neilou ka Pa theng, nalungsetna le nangailutna neichan uva Hepa, tuni nikho phat a hiche pentui le lekhaphon a kasut u hijongle, ahun le aphat le anikho te ho nangma phattheibohna jal a mangchai thei ding le hun top le hun khah dinga nangman keima nasuhlhing lou pen le lhasam pen hijongle neimanchah kit a, kasuhkhel nau le kaseikhel nau le kabolkhel nate jouseu nangman lungset tah a neingaidam uva, tuni nikho a hiche kachanu, kimkhat a dinga tunu, kimkhat a dinga aunu, kimkhat a dinga anaonu, asopinu, hiche kalhahdoh nu jong nangma in aleiset hin kumkho hin be peh a Pan, na kengbul a vang kathumpeh nateu le phatthei kathumpeh nateu, na van laltouna a kona nangman hin ngailha a, na loupina le na hoina na phatna neichan nate ho hi, na kengbul a kipa thu seidohna le nangma thangvahna lungthima kanei thei cheh nadiuvin, tuni nikho a hung kalsong jouse kinungle cheh lam uva Pa, damsel a kahung kalson lut bang uva damsel a kalhun nadiu mun cheh u kagalhun thei kit uva, na loupina te ho hi kaphondoh thei cheh kit nadiuvin, nangman kathumna le kataona teu lungset tah a nei ngaipeh dingin na kengbul a kataovin kahi. Mihem kahiuvin, tahsa a dinga nelou theilou, donlou theilou kahipouve. Kaneh kadonna te ho jouse hi khat le khat kingailut tona le na loupi phondoh bena kanei uva, nangma anga Pa, ane jouse a dinga damna le hatna le nangma min theng loupi phatna kanei joh theina diuvin, ane jouse nangman tahsa a, o, damtheina hin pea mal hin som intin, kaneh ding jouseu na kengbul a na khut theng a na min theng loupi panin kahin lhan kahi. Loupina le thangvah choiatna sangpen nangma hung chan kit joh a, na chaten kathumna le kataona teu, na van laltouna a kona phatthei neibohpi kit joh dingin, hijat a chu athisan thengtah a eilhattu, min lah lah a min theng chungnung, Nazareth Jesu Hamasa min theng loupi pana na kengbul a katao ahi. Amen. Na jao, na so. Ni le lha achalin, kum le lha kihei jing, kanghoi la sul dingin, thahna ni athon thung. Na chunnu nao busung tuisih in na um in, mihem in na hung peng, toi don lai na jon e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna nan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Gol ngailou um ponte, insung min na itna, i denna tepsa chun chamlouvin na sol e. Khenna hi alu e tuni hin, Pathen le houbung mi lungdei lam hung chang ding thahna nan ka lhau ve. Thamjang phat insung nu sim dingin. Cha le nao vin hamphan, sum le sei vin hamphan, vaikun le vailhun in Pakai in na veng hen. Khenna hi alu e tuni hin, insung nom sem dingin. Sharon mina ani kichen hin. Tua hi Sharon ngailutna jal a kihon jong ngailut thilpeh kabol nom in na. Chua min kan pu pu chu ama ngailut jal a kan. Tua nani kichen ding diu he. Ti kan he sa he o. Tun bebul pa wa mo bebul. Pana. Le B Sanga, kichapa. Bana. Hula tucha, hula. Tucha bul hena. Mangcha insung pa. Haosapu he. Na. Ya chu pulsen kan. Doupao apu. Doupao, Doupao. Reverend Lalkhusi. Reverend. Pana, Reverend. Reverend. Robert. Robert, Robert. Lema, Lema. Gina, Gina. Min ma hung kisei jing he o. Mary Anulen. Mary Anulen. Ola Anu. Oinu, Anu Neo. Anu Neo. Anu, Anu Neo mama. Anu. Ngaicha, Api Neo. Ngaicha, Ngaicha. Tinkhulam Anu Neo. Api yo ham. Oh. Kin pulam. Ahet theina dinga min a kan sei jeng he o. Min ai lu le che kihet thei na. Pi Reverend Loinu. Reverend Loinu. Nu ani. Singboi Robert Jinu. Singboi. Kholnu ani. Boi ani. Ani. Boipi ani mama. Nan pui di. Sangi. Nang na hin ong khet. Lydia. Rebecca, Rebecca. Rebecca. Rebecca, Jacob Jin. Baby, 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 baby. Baby dia ni ta ni ni. Baby u kule ta ni. Mercy, Mercy. Hichan chu. Ta chu thila na, kitung tong kipu. Thila ta. Gari tol. Chi Sumkan ahi na. Sumkan, chi Longkai, chi Kobon nam, chang chi kan. Sa, sa. Pi ro le jo phala. Chi si si na chai le jo phala mo ro pi ro ta. Na sim di na. Almirah khat. Trouble. Na sei tha tha chu kido. Kichi na sei jo ta. Kisei jo ta chu. Ai la kipu ro pu. Ai tang ba sa ha. Mouseng pa ding kha Mouseng hi lo. Sa ha, je Mouseng a, Mouseng pa ding kha ba nang je ko. Sa ha ba na ko ding. Ha pen ko ma ko nai lo wa ti ko na ba ko dau ve tu te. Sa ha pu na. Pota, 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 boy. Pok de kha jo. Mouseng kha to. Pok ngai. Na van, na van kha le na kipok ngai. Tua chu amasapen a almirah. Kiong ko kila di o. Nang. King kang de o. Dressing table. Dressing table. Lama hin, lama hin. Abana kong tong ni. Ewa pen khala. Ewa la. Ava nam lo complete bol thei he. No, ni chalak wa va lang ni pha sau le lang ana tin tin na bol. Ke hello lo, ke hello lo. Ke thilo. Hello lo bile. Plastic. Si, akichai nai ta ni ha jo ta na. Na ko do ke hello lo bile. Vai la na na. Ava nam lo. Bona ka pi do ke ta be pa ni na ta na thil ta. Tao na. Kichek lou lai ho. Vai ku ni chalak bol va nin ka ani so lo na. Nung vai lo de. Na, na. Na chek lou le. Vai ku tao na hin le pa te o. Tao na ni, tao na ni, tao na ni, tao na ni yo te. Ani ngai vo nam na chi o, Pathen gel do vo. Ka kipah uve Pakai, na lungsetna ka chan un. Tunin he Pa. Pakai, hiche ka chanu Sharon Neikim hahna chungchanga, koima apat, apasa achai chan geiya boina ima umlou a nangman damsel cha ka chai thei, ka kipahna min loupi ka thangvah e. Tua hi mopui ho changse Pakai. Gari amsina hung lam yo de hiuvin, Pakai nung lama sukha tei ding boina hahsatna ho thuchom khan lang. Damsel cha in alhun theina ding, nangma Lhagao Theng in pui dingin, na panpina ngen tua vai kon kon uvin na min theng panin, ei huhhingpu ka Pakai Jesu Christa mina ka hung tao ahi. Amen. diu he. Ani kimu na le sum kipe lou. Nei le ona pai pa na chao re tiu ka ken ka sai. ꯅꯪ ꯅ ꯄꯤ ꯄꯥꯏ ꯄꯥꯕ, ꯄꯥꯏꯕ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯤ ꯄꯥꯏꯕ꯫ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ, ꯍꯥꯏꯔꯣ꯫ ꯄꯩꯁꯥ ꯄꯥꯏꯔꯣ, ꯄꯥꯏꯔꯣ꯫ Ijat ham ga sei u te. Nang sak toh kibang lou dei kei sak hi. La chu sei a. Amani lam de, amani lam ken la san kati. I have decided that. Ala chu ni kha lou mai thei a, jana ngai jo le. Paper in nei nang le la sa ko di. Dana ka bol kha kam them mai mai chu nei lou ta na sa. La sa ding un bang ja nei kiam ding u. Tuni a Lamneilhing na ko ka 3000 bek pe ve na ti. Kam ta sang ka. Na pi na wai na kisak na. Ka pi po we. Pathen ni ka hi ve. Wai, ho na pa no wai. Izo ko, izo ko. Ba sil salin ki tua ki ta mi ei mu di ki ta ai. Pathen ma ya di sal di kai de. Ya gen bula. Em sil salin in ki lunga ki ta ai tha dong ba ku em sil salin. Le em lu le su. Ding chu mun danga ka bol sang ngai tan peu. Kei international a ka re sang a ka hun ta. En kita mun ka sim dei. Yenung din sak ta ba bang le. Ka sim e. Na mel hoi lou vangin na hoi thei ma mo hi. Nan dal do. Pastor pa in. Ya hi, ya, heu nang ma. Elizabeth holoi chu touna di kihet na. Gari lai hung ya na. Bye bye. Bye bye.